Halleluiah. Halleluiah. Na giate na lawng i la na puansilh tawh kilawm luate na kici phot hi va guai. Thangah taka i silh hi mawk aih ciam maw? Kei bang ka kithawi hangah hih zah vala piang thei nawn lo ai ve. Kong sitai lel hia leh. Ei zong sitai lel hang na kici lai vu. Halleluiah. Amah i nuih phot lo a hi thei lo ai ve. Na ciuna nui cih khawng zia kizuak pha lo mawk ai ve. Den ciangin ah Salomte Siakhaipite na tua kei le ka innkuanpihte in kua hi lel ka hi hiam a cih la. Tangtel bang le cih la na na zong kholul la maw. Tuni Pasian hehpihna limtakin hong gen dingin no zong limtaka na sang ding. Amen. Khatvei khut lam phot ni ei. Hehpihna, hehpihna, hehpihna thumvei ci ni leh. A nawh zaw deuh, a ngaih zaw deuh in ah hehpihna, hehpihna. Khatvei lai. Hehpihna, hehpihna, hehpihna. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Hehpihna i cih grace a kici pen a khahmeh bek cianga en a pom hi in maw? A khahmeh bek hi lo cih tuni in gen nuam ing. Ei tawh a kituak vet lo khat a ngah khate hi hang. I thaman hi lo bek hi lo. Aina, ei tawh a kituak vet lo khat i ngahkhakna thu limtakin ah vantung gam i tun nading hehpihna nambat khat. Nihna ah hih lei-ah i ciadamna. Aina, eiteng i hoih luat mana biakinn sungah tupilpel hi zenzen lai zang lo. Hua thongkete khawng sang zong hoih lo zong mai thei lai dih. Pasian hehpihna tawh hih nuai-ah a tu hithiatna hihna khawng zong gen nuam kai ve. Amen. Amen. I thaman leitungah khat zong om lo. Tua ciangah hehpihna limtak hong gen dingin ah no zong limtak hong sang unla. Hehpihna limtakin ah i san nak leh i khuak tawh, i thatang tawh i ngah zawh lohte pen hehpihna enzenin zo le lai ve. Amen. Hei, tua gupna thu in Lai Siangtho ka deih diak pawlkhat tentan i tuni sun thapai nitak lam tawh tentan, zingciang zingsang lam zong tentan, zingciang nitak lam bel sermon tawh i kivih kul ta ding. Tua tawh khum ding. Siaten hoih a sak le maw, sermon tawh pai ni na, amah nitak kikhop zong om thei lo ahih cianga a tuate mah hong hi peuhmah ahi ve maw taw. Tua hi na, Hebru lian, kia bel Lai Siangtho zui ding mah hi pahpah seven sin maw. Lai Siangtho kam pen i kam pana i pulak ciatciat le i lungsim tawh i sim pen a thahatna kibang ngiat lo. Pasian hehpihna tawh Lai Siangtho sang nih khat zong ka kah loh hanga Lai Siangtho tungtawna gupna thu ka gen theihna pen ka sim theih sunsun Tedim Lai Siangtho hoih taka a enpa hing. Zong tampi tak lawt ngah lel ing. Mun zanga val bang Topan memory card ang guang ina. Ahi kong phen se cianga pen um kei se vial leu cin cia kong phen ai ve. Tua hi ciang. Ong siu le Hebru lian 12 a neu 15. Pasian hehpihna a ngah lah na hih khak lohna dingun kidawm un. Tua kammal pen hoih tak ngaihsun ding. Kammal dang khatin gen leng hehpihna huam khak loh na hih khak lohna dingin kidawm in ci. Tua ahih manin hehpihna huam khakte i hih ding thupi. Hehpihna pen ken zan lama mawhneite in a ngah lah ka sak leh mawhna tampi tak na neih leh hehpihna lian semsem. Hehpihna huam theih lohte pen mawhna nei a ut lote ahi ve. Na mawhna pen maw Pasian in piahtana sa lo. A gum dinga Jesu hong sawl ahi ve. Amen. Na mawhna pen bang hiam cih leh na mawhna pen na mawhna hi loin na mawh nop lohna pen na mawhna ahi ve. Na tel man na. Na mawhna pen na mawhna hi lo, na mawh nop lohna pen mawhna ahi ve. Tua hi na. Khat sim lai ni maw. Hebru lian 13, a neu 9. Pasian hehpihna bekin i lungsim hong thahatsak hi. Tua ci o, tua ci o, tua ci o cih gamgam khawng tawh a kithahat hi zenzen lai zang lo ai ve. Upadi tawh, sikan tawh mi hoih latlat ding hileh palikte a loh let meh ding ai ve. Thong bei ding. Aina, tua hi cianga tua ci o cih khawng tawh mi a hoih zo. Mi khat it ding hoihsa maw, hoihsa lo? Hoihsa. Hoih i sakna in hong itsak zo lo ai ve. A thukim nai ve. Jesu itna na sungah omte it phei thei pan nai ve. Amen. Mi khat mawhna maisak ding hoihsa maw, hoihsa lo? Hoihsa. Hoih i sak tawh kimaisak zo lo. I maisakte koi dan? Nungkuma khatvei ka maisak hi na. Nungkha zong khatvei ka maisak hi. Zana zong ka maisak hi na. Thumvei maisak ing, ciamteh nawn keng e. Thumvei hi ta, ciamteh nawn keng. Tua cia Sia Tha Mung in mawhna maisak hi khangin mawhna khol hi hang cia. Tua hi cianga mi khat mawhna maisak ding pen i khuak tawh hoihsa napi hangin tua tawh kimaisak lo inah, Jesu in kei mawhna a tam luang maisak hi cih tel lellete mi a khat haksa nawn lo hi zaw ai ve. Kithawi kul lo. I maisak lam nangawn kithei lo ai ve. Lamdang ka sak, a kiniamkhiatte in a kiniamkhiat lam thei lo hi ei. Na kiniamkhiat lam na thei leh a kiphasak lo ta hi zaw ai ve. Kei a kiniamkhiat hing cih na kiphawk phet a, a kiphasak lo ta nai ve. A kiniamkhiat taktakte in a kiniamkhiat lam thei lo. Tutphah om gige khawngah a nuai-a tut teitai pen a kiniamkhiat hi lo, a hai. Nang sangah a tu zaw ding a kilawm khat a nang va na va tut bel haina hin, a awng lel khat pen tut tok lel ding ai ve. Ai angah hiang tu to vo cia kikaih zawzen pen bel a khiatna bang kisiasak nopna, kibusak nop, kikai lai le a ut hi na. Pai ciang. Sia Thawn thugen pen tua dan ang pai ding ai ve, a paizia pen maw. Halleluiah. Tuna Johan a lian 1 ci le. Amah i kipat tungah i Lai Siangtho simna teng pen i gawl ding hin maw. A ki-at masa pen tawh hong sim ding ei maw. Johan a lian 1, a neu 16. Ama kicinna pan i ngah hehpihna in khat banah khat i ngah sawnsawn hi. Tua a ki-at kik pen a bel, a it a tate tungah thupha a banbanin cina, blessing, thupha. A yang tua lai-a bel thupha gen lo, a hehpihna cin grace, khat banah khat i ngah sawnsawn hi ci ai ve. Amen. Tuate hehpihna, Pasian kammal Lai Siangthote hin khat sim nuam lai teitei ing ei. Hong zi le Titu a lian 2. Titu khong i za ngei na. Teitai za. Titu a lian 2, a neu 12 pan 14. Titu khong kisum teitai man khol lo thei ai ve. Piancil khong na zon le mubaih lo ding nai ve. I deih teng lakhia pak nei maw. Zi vale. Pasian deihna bangin i nuntak theihna dingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. Tua ahih manin gamtat hoih gamtat pha ding a lawpte i hi hi. Tua pen hehpihna en zen ai ve. Gamtat hoih gamtat pha ding pen a hanciam i hi hi ci lo, a lawpte i hi hi. Tentan kah o cia na nuten tui ciang khat tawh hawla tentan na kah leh, tuni tentan kah ning cia a pai ziaute a en zen kibang lo. Kikhawm tuak veve napi in pai kikhawm cia a kikhawmte le tuni kikhawm ni hi cia nai 9 kikhawm ding pen 8 le langah a tu le latte kikhawm tuak veve napi in a en zen kibang lo. Ai na, tua pen hehpihna en zen ai ve. Tua manin Pasian deihna banga nuntak theihna ding gamtat pha na cih phangphang uh pen bangin hong hilh hiam cih leh hehpihna in hong hilh hi ci. Sikan in hong hilh ci lo. Ai na, thukham in hong hilh ci lo, hoihsa lo in hong hilh ci lo. Pasian hehpihna in hong hilh hi ci. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni le guai. Halleluiah, halleluiah. Khai le, pai Topa ni le. Hehpihna Lai Siangtho bel dena ka sim teng hong hi Topa ding ahi ve maw? Ina, a diakin ah Johan a lian 1:16 tua. A hehpihna ci le khat banah khat i ngah sawnsawn hi. Halleluiah. Vantung gam na tun nading bek hehpihna hi lo. An i nek theihna, zi le ta inn le lo na neihna, tuni ciang cycle tawh tai viauviau a kuamah tawh i kitaihse lohna khawng na thaman hi lo, Pasian hehpihna. Nang sikan na nei a na tai tautau hanga a nei lo lawmte a vak a lutang a sat kham tungah phamawh sa lo a nak tam lua hi na. Nang kikep ceca tawh kisai lo, a kikem lo tam le lai ve lawmte. Tua hi cianga hehpihna bek tawh kigualzo hi cih thu a gen ding hi zen hang ei. Deninah siate tawh zong zum khanah Zogam khanlawhna khawng genin Sia Kham Bawite cih khawng mi masa hiah pawlpi kem siapa Sia Nangte amau Sia Kham Bawite tawh a na kithuah khawm uh hinah tua khanlawhna hualpi ei thei a tua ciang tua ma in bel bang teng hiam cih khat zong om to lai in cin, naupang hih teh Zogam khanlawhna lianpi i theih pen 69, 70 khawng pana khanlawhna hong kipei to. Aina, hiah mi masaten tel ding. Tua hinah tua pana khanlawhna hong tun cianga Tuiphum hitaleng, AG hitaleng, a kuakua hitaleng i sawtsak det kei Lai Siangtho khat om, nih om ci ciat ai ve. Lam bel lam tek e, zong Jesu zong sang tek e. Aia, i sawtsak det kei pen tun tuang phisian nuam kai ve le. Efesa lian 2 a neu 8 pan 9 le James a lian 2 a neu 17. Hihte gel Zomiten sawtsak det. Efesa sim masa ni maw guai. Zivale note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note hanciamna hoihna hang hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Mihingte hoihna hileh mite kisial ding hi. Tua ahih manin Pasian mai-ah i kisialh ding a thu om lo hi. Tua ka san theihna pen a nununga mihingte hoihna hileh mite kisial ding hi cih pen tha ngah ngiat kai ve. Man a kisial baih pha mahmahte i ve. I mang a hoih nangawn kicua man hi ve cin. Ka mangin suang tawh kideng sum leitawi bel pia kei ning ci pah malam mawk ve cin. A sum hong tung nai lo. Mawtaw lei sawmin a kikawmte phal lo khol hi lai a mawtaw tung nai lo. Man kizaihpih dia zong phal lo hi lai. Tua hi ciangah mite kisial ding hi. A kisial baih pha mahmah i hoihna khat pen a kidawk baih mahmahte hi hang. Tua hi manin kisial se dah un, Pasian hehpihna tawh gupna ngah le a nungta phingpheng i hi hi a ci nuam ahi ve. Tun James a lian 2:17 pen ei hehpihna sanga ka hoihna hang hi kei, halleluiah cia a diang pawl i lam kawmkawm ah zong na hoih zo den taksam lo hi ciah maw? A dai lut cite a tu ci a semte pan hong gale te dai ve. Huanu bang a lamlam ha thua khak lo mahmah bai kei. A lamte zong i hoih ding bel thupi samin a yang ka khial thei nawn kei ding hi cia lamna hi zenzen lo ai ve. Ka sih dong khial ngei nawn lo ding, halleluiah ci hi lo na. Ka khial zelzelna hong maisak Topa lungdam ing cia a kilam hi phot sam ai ve. Phot sam inah. Lam keite a pang langkhat na bet a langkhat dawh ding cih bang dadak hi zenzen lo. A lamte ho a gilo teng hi zaw thei lai ai ve. Ko kiangah NCF cih khat, Ngennung Christian Fellowship khat nei inah, antang thungen pen 70 gih bang pha thei uh ai ve, kei bel kitam hel zo ngei lo, om ngei lo ka hih cianga. Khua khat cihte kitel kei hih cianga. Lawmten huan tang thungen pha. A sum bek hong loh le pha sang e, a ci tawh. Zan a kak na den sak hi ve huai na, a ci tawh. Hi an tang thungen teng bek a gilo teng hi, ci-in ko ngeingai in ah, a hiang ken honkhia kai ve. Ken bang ci hotkhiat? Guai aw, hua lai-ah an tang thungente pen a gilo teng na cih uh bel man mah. A hiang, ei a tang lote zong migi veva tuan lo hi teh. Gilo kawma a tangte Topan ana zaw veve ding hi ci kai. Amen. Tua ciangah hih lai-ah ei hehpihna tawh a lam kei, ei hoihna hang hi lo, halleluiah, ci-a Efesa lian 2 tawh a diang pawl pen na hoih zo tak lo hi cianga lawmten hih tawh hong vik phei ta. Hong zui. James lian 2, a neu 17. Gamtatna pha om lo. Upna in a si hi. Na lamlam hang na gamtat hi, kei si hong cih tak teh la na hi ngei ahih cianga dawng zaw deuh hi ve. I tha hong nem lian. Aina, tua ahih cianga hih in pen gamtatna pha om lo, upna in a si hi ci. Hih in pen nang gamtatna pha hi kei, Pasian hehpihna hangin gupna a kingah hi. Tua tegel sialkhau kisua kisutin a zo la om lo, a lel la om lo. Hih mei pen a pu le ama om ahi ve, hih meite. Mihing bek ka sak leh mei nangawn a nu a pa na om ahi ve. Hih a pu le amah pen i gawm theih mana a tang hi in, gawm khiat leng sawt lian ahi ve. Hih Efet le James pen a pu le amah dan hi in, na gawm theih leh tangin gupna ngah in, nong gawm theih kei leh sawt. Bawhlung sui ding diang thengtheng, aktui ne sui kha lo ka ci hi ahi ve. Bawhlung sui ka ette ka ana kei pawlkhat om ahi ve. Tua a nawla a diangdiangte. Cik a. Diangdiang a bawhlung puai man hiau a diang tawh ni tum. Ana kei kai. Tua ahih ciangah hih i tel theih nadingin ah maw, nidang naupangten lapkhol kei nu cin ah, ko a lian lam tengin thei ding. Nidang cassette khui ciante tua Hitachi te pawl ai kici, amah battery bek tawh mei om nai lo. Battery tawh cassette a kihong hi in ah, likhuai le hang pen a battery dawng baih ahih cianga ball pen tawh kipei tata ve. Cassette i ngaih nop le bang bel aktui nek phot a kul hi in ah. Tua cassette khui ciante pen A side om, tuate B side om ahi ve. Aina, tua mah bangah hih lai-ah James a dingah zong A side le B side mah omsak ding. Na en vo, a sawt loh nadingin. A side pen upna ci ni maw, i tel theih nadingin. B side pen gamtatna. Hih James a zong A side upna, B side gamtatna. Khai le, hih nu, hih pa in pen amah bang tawh kinga hiam cih leh, guai aw, Efesa lian 2 a neu 8 le 9, ei hoihna hang hi lo hi. I upna hangin hehpihna tawh gupna kingah. I hoihna hang hi lo. Upna hanga hehpihna tawh hi. Ci lianin A side tawh upna hangin gupna. Aina, gamtat pha a kicih pen Galatia lian 6 a neu 7, na vawh bangin ci le na at ding hi. Hih gamtatna bel a sia ka vawh leh a sia at ning, a pha ka vawh leh a pha at ning. Aia, gupna ka ngahna lian bel upna hanga hehpihna hi. Hih gamtatna bel hih Kalaymyo ah a hoih ka vawh leh a hoih at ningin a sia. Amah Efesa lian 6 a neu 1 le Paunak a lian 20 a neu 20 pen amah suhpi le danpi ahi ve. Na nu na pa na zahtak leh leitungah nuamsa khansau ding, Efesa lian 6. Paunak 20 ah na nu na pa na samsiat leh khuamial sunga meivak kisumit bang ding. Nu le pa zahtak leng vantung gam tung ding ci lo. Nang nu nang pa zahtakna vantung gam tawh kisai lo. Leitungah. Hing piupeu ding. Naknak mai ding. Na samsiat le bel keu thilthial ding. Apkai ding. 125 second hand khat tuantuan ding. Tuate zingteng gen nuam kai ve. 125 vai pen. Tua hi cianga gamtatna a kici bel a pha a sia vawh bangin at ning in ah thupha le hamsiatna hi. Ahi a, ka gupna ngahna bel ephet hi. Hehpihna hang hi, kei hoihna hang hi kei. Ci kik kei ve, amah kingakna. Hi James a lian 2:17 leuleu in bel, guai aw, leitungah nungta lai hi hia. Aina, leitungah kinungta lai hi. Tua ahih manin gamtatna pha om lo upna na si hi ci hi. Um ing, um ing na ci hang, na gamtat a hoih kei leh na upna si ci mawk ahih teh, Esai upna um ding, i gamtat zong hoih ding. Upna 100, gamtatna 100, a kigawm teh gupna. Gentehnan, i pumpi le i lim ton hi ven maw? I upna le i gamtatna ton ding. Upna a pawng, gamtatna ngimia cian gupna. Ang ganan vai zen ai. Upna a pawng, gamtatna ngimia cian gupna. A yang hi lai-ah ephet leuleu bel a pawng pa lo. Upna hangin hehpihna tawh gupna. Gamtatna a kici bel ka vawh bangin at ning ci hi ei. Ephet pen nambat 1 ci ni in, James pen nambat 2 ci ni. I vekin kidong leng khuavak ding hi teh. Khutlapna tawh hi ding. Amen. Bang le bang le Sia Thawn aw, kei ka kingakna nambat 1 ephet hi a ci teng khutlam. Man na zaih uh vo. Na fak uh singtawng bangin na tawi ka lam ka takpi ahi. Lam vo. Tangtang na lam. Mi pawl na ngah le lam ding cih dan hi lo. Ei bel hi ci mawkin party ngah pian le lam ina. Lungdam ei le. Bang le bang le leitungah kinungta lai hi, vantung gam tung ding i ta zongin lei-ah kiom lai hi. Ahih teh gamtatna pha om lo upna na si hi ci mawk ahih manin um ding, i upna i gamtatna tawh lak ding, tua ciang gupna ngah ding. Lam leuleu. Khat. Thupi ahi ve. Party mi a tam mana lam cih khawngte gina lo ahi ve. Pa na nei ding e. Hi sa kawikawi cih bang thei lo ahi ve. Pawlkhatte bel lam pong mawkin khuadakdakin pawl a ngah loh ciah hi cih suak mawk ahi ve. Papi thumang lua khat om ci zen e. Ei Agape te a hiam thei lo. Amah upa hi na. A upatpihte khat hawh. Zan ni a i meeting bel kei bel ka lungkim vet lo. Tua dan, tua dan. Ci kei. Amah bel thumang lel a cia. Hi mai ve Pa Pau tua bel hi sa mah eng ci sia. Cia. Sumkem pa hawh leuleu. Zan a ka bel kei bel ka lung a kim tek lo Pa Pau kei bel kei a kei tua dan. A cih kei le amah bel thumang le. Pa Thang tua zong hi sa lel mah eng e ci leuleu. A ciah khit teh a zi in tai. Nang gina kei teh khat hong pai hi sa ing ci, khat hong pai hi sa ing ci kawikawi gina kei teh a ci le tua na cih zong hi sa ing ci leuleu. Tua hi ciangah ahi zong hi sa, ahi zong hi sa cih bang thei lo. Na ngai o. Hih pen lawkite le Khristiante tawisuangpi ciang hi lo. Ei a um vevete lakah um nih ahi ve. Hih pen tun bil khat a za ding hi cianga tha ngah kai ve. Hih tegel pen kituak lo hi cianga nuam lo. Zingvai hawm hak kei. Hih i sandan hong kibang leh tua pan i enzen hong kibang ding ahih ciang nuam ding ahi ve. Halleluiah. Khai le bang le bang le hih na hi ci koih pak phot unla. Mate lian 7 ci uh le. A neu 21 pan. Kei kiangah, Topa, Topa, a ci khempeuh vantung ki-ukna sungah lutkim thei lo ding. Keima min tawh thuhilh, dawi hawlkhia, cina damsak, note kong thei ngei kei hi. Tua lai-a theih ngei lohte pen lawkite hi lo. Keima min tawh thuhilh, ko thuhilh pawl zong huam kha hi ve. Thuhilh khempeuh zong vantung gam a vek vua pai zaizai ding ama khan pe lo. Pai lo ding zong bel ci sam lo. Tua hangah Efesa 1:13 ah Paul un bang ci, lungdamna thu za in ci lo. Lungdamna thu a man za in ci ahi ve. Halleluiah. Hey. Keima min tawh dawite hawlkhia, a dawi zo tai zakzak kei. A yang dawi hawlkhia khempeuh zong tung lo hi lo, tung kim lo. Cina zong dam takpi, a yang tua teng khempeuh vangam tung lo hi lo, tung zong hi tuan lo, tung kim lo. Lai Siangtho, tua ei Tedim Lai Siangtho ah Topa at le ti neu tawh to le ti gol tawh to at pen a khiatna van le lei a kikhai. Ti neu tawh Topa at nak le i biak Pasian atna hi lo. Mihing le mihing Topa a kicihna tam peuhmah hi ven maw? Gentehna in David bang a nasemten Topa, Abraham bang a nasemten Topa cihte pawl, tuate dawi tote zong pen ti neu tawh to a ki-at ahi ve. Hih ti gol tawh to a at nak le i biak a nungta Pasian atna. Halleluiah. Tua pen hilhcial a kul dan. Ti neu tawh Topa na at le bel, aw, hell khuk sung tung un ci i ci lel ke, kihilh kul lo. Kem bawl kul lo hiah. A yanga ti gol tawh Topa ci veva mawk ahih cianga lawkite laikhak hi lo. Hi lian hi. I telna. Ti gol tawh to a ci, ei Tuiphum AG, RC, EBC, A pan Z dong dim ngeingai hi veng maw? Na ban pawlpi a om ding bang dah lai kai ve. Tua ahih ciangah ti gol tawh to a ci vive te, na vek vua hell tung ding hong ci lo, na vek vua vangam tung ding zong ci lo, tung kim lo ding. A nuai-ah bang ci, kuate tung ding, tu nong zui va le. Vantungah a om Pasian deihna banga a gamtate bek tung ding hi. Pasian deihna bang a gamtate bek tung ding. Tun vantung gam tung dingte bang ci ta, Pasian deihna banga a gamtate bek tung ding. Keima min tawh thuhilh tung kim lo ding, cina damsak tung kim lo ding, dawi hawlkhia tung kim lo ding. Kuate tung ding? Vantunga om Pasian deihna banga a gamta zo lian teng bek tung ding. Tua i gamta zo hiam tun pi ciangteh ni. Mate lian 5 a neu 20 ah Pasian deihna banga na gamtat nop leh nang phuahtawm ding hi lo. A Lai Siangtho in hiah quality deih taka gen ahi ve. Thukham hilh Pasian deihna bangin na gamtat nop uh leh hih dan ding hi ci. Bang ci ding? Thukham hilh siate le Farisaite danin ci lo, tuate sangin na hoih zawk uh leh ci mawk ve. Thukham hilh siate Farisaite gamtatna pen zanin mawhna thu ang gen khin ing. A tompakin kal khata nih vei antang. Sawm a khat a mana pia leng maselna donga. Miksi lungno kauphe ganhing that lo. Tui a dawn ding uhte puan tawh khaih phot. Mit tawh a kimu zo lo lungno tui sungah om. Tua dawn le i gil nading cih ciat mah hi pai hi lo. Pasian in ganhing valh lumong ci ding. Hi zen ai ve kikep dan uh. Tua hanga Topa Jesu hunte lungno neu khat ne ngam lo napi uh cin ka lau na nawm valh uh hi a cih thu ai ve. Tuna. Tua hi cianga amau pen tua banga a gamtat hoih. Tua pen Ten Command thukham 10 hong tun takte mi that ken pen Topa Jesu hun teng kikhangsak in a muhdah leh tuate laivuanna ki-ong pha lo ai ve. Numei pasal mawhna bawl ken pen thukham 10 hin hong kibehlapte a mawhpih nopna lungsim tawh a et leh awk to tektek. Tua tek hong kikhangsak leuleu, na galte uh na thuk kik un cih pen na zaksa uh hi, ken kong cihna ahi na. Panglang khat hong kibet le bang ci ding? Tuate i zuzo dakdak na. Um ve va khol keng. Na gilo sesa mahmah ite. I galte a ding thu ngetsak ding. I ngenna guai. Si mengmeng le i ut laitak a va. I galte a gil a kial le an pe ding. Pia maw pe lo? Ne mengmeng o, na papa hong pai dia hi a kici ve. Tua galte hi lo pi a papa uh ci lai ve. Tua ahih manin kong tom gen ta hi, i gen nop tam lua. Pasian deihna banga gamtat nading a cih thukham hilhsiate i zawhna tuate hi in, tuate danin ci lo, tuate sangin na hoih zawk uh teh ci ve guai ei pawl. Rapture-te i pa dia. Tua dian hileh ka lawmte khat kiangah, rapture-te laktohte na pa dia ka ci leh a kilawm lak le pa ning. Khat khat ang ten le ngap keng a ci dan. A tamzaw thukimna tawh hong kila ding hi lo vai cianga. Khai le gamta zo lo ta. Tua le a gamta zo bang hi lecin ci dih ve, thugen ih cianga i tel nadingin. Isaiah 64 a neu 6 ah, na hoih lohna teng uh ci loin, na hoihna khempeuh mi mai-ah hi lo, Pasian mai-ah belpuan sia. Gamtat pha peuhmah mi mai-ah belpuan sia ngei lo, i tel dingin maw. Ahi hang Pasian in ah ama mai-ah no gamtat phate belpuan sia hong cihsakna pen bang ai ta, Jesu kihel lo a gamtat pha neite belpuan sia. Hehpihna sang lopi a hoih ceca, sikan tawh hoih cemcamte pawl belpuan sia. Ahi na, tua ahih ciangah pawh hiah gamta zo lo. Tua leh Pasian mai-ah gamtatna pha na interview nading pen koici le pass thei ding na hiam cih leh na on theih nadingin nang laivuan bang hi leteh gong thu a kia na hi ve. I telna hong si le lungsim, gamtat, kampau, hih teng bel siang gen lel ni. Nisima gong thu a Pasian mai-ah lai a kike den hi lel lai ve. Tun zong hon khat na gen siat khit ciang vang tung hi lel nai meh uh a. Dente kipan leuleu ding. Mi gen siat zong pan leng a nopna khat om via lai ve. Na kinop kei leh. Tua ahih ciangah na gamtatna pha khempeuh belpuan sia hong cihsak takteh Pasian maipha muh ding bangci kisia. Ahih ciangah hih Lai Siangtho pen bangci khiat ding na hiam cih leh, khatna ah a gen kua, kua bang mite tung gen, thumna bang deihna a gen. Lai Siangtho pongpong na sim leh hih teng tawh khe den aw, khe khial lo zaw deuh ding nai ve. Khat a tawh gita tai te ta lo ding. A gen kua, a pau kua. Nihna kua dinmun cinite tung a gen. Thumna bang deihna a gen. Khai le, Topa, Topa ci khempeuh vantung gam tung kim lo ding. Vantunga om Pasian deihna banga gamtate bek tung ding ci ven maw? A pau kua, tua a pau kua? Topa Jesu. Aina, a gen Topa Jesu. Kua bang mite tung a gen? Bang dinmun cinite tung a gen? Thukham hilhsiate, Farisaite, laitheite, siampite tung a gen, lawkite tung a gen hi lo. I telna. Tua le thukham hilhsiate, siampite, laitheite na Pasian um maw um lo? Pasian um. Jesu sang maw sang lo? Aw, hih lai-a i lai pianten pen Pasian um uh ai ve. Jesu ai ve a up lo uh. Tua tawh kibang siampite, Farisaite, laitheite i cihten pen Pasian um. Jesu ai ve a san lo uh. Nang na pa le tama hi Joseph, na nu Mary hi, Pasian tapa hi kei teh. Singlamteh tua thanau tua ai ve. Aina, tua ciangah tom gen leng Pasian um a, Jesu a um lote tungah gen. I tel na. Tua le bang deihna gen? Tun a phi kitel ta hi ve. Pasian um a Jesu a um lote tungah gen ahih teh bang deihna a phi? Ka pa pen Topa, Pasian aw, Topa aw, na cihcih uh hang, kei Jesu nong up kei uh leh, upna gen ahi ve. Kei nong up kei uh leh kuamah vantung gam na tung kei ding uh hi, a cihna hi. Halleluiah. Tua ahih manin vantung gam na tun nading, ahih kei leh gupna na ngah nadinga gamtatna pha pen Jesu na upna ahi ve. Amen. Nang leitung gamtatna pha khempeuh aman thu hong simsak lo. Pa lungkim tawka gamtatna pha a zo kua? Jesu. Halleluiah. Tua ahih ciangah Jesu na up pen Pasian in gamtatna pha zo a hong sang. A hang bang, nang zawh loh khempeuh a zo Jesu hi. Nang zawh loh khempeuh aman zo ahih manin, amah na up teh ama zawhna khempeuh nang zawhna hong kisang ahi ve. Khut beng awng ziazia nei guai, halleluiah. Halleluiah. Amen. Ei gamtatna pha khempeuh beel puansia hong cihsak ahih ciang kitang zo nawn, kikeuh lo mawk ahi ve. Tua ahih manin beel puansia hi lo gamtatna pha pen Jesu upna ahi ve. Amen. Hong hici gen ning, sang kah lopi a lai ong na hi ve. Tua bang a om thei na? Om thei lo. A om thei dinga aman bawlsak. Leivai a om thei lo. Ai aman a om thei dia bawl ahi ve. Khuak tawh tuatten bel, Sia Thawn, gamtatna pen gamtatna hi ke, upna pen upna hi ke, hong ci pahpah in. Hi kei, Jesu i gamtatna pha bek Pasian in. Khat hong man pak ning ei, hong sui vale, Hebru a lian 10, a neu 10. Pasian lungkim nadingin Jesu Khazih gamta a. Tua ciang la pak ni ei. Pasian lungkim tawk dinga awl di a thuat alman a ngah. Aina, gamtatna pha zo kua hi ta? Jesu. Halleluiah. Tua Jesu na up uh tak teh Jesu gamtat phazawhna khempeuh nang zawhna Pasian in hong sang ahi ve. Tua pen hehpihna kici ahi ve, khut bengin Topa pahtawi ziazia ni guai. Halleluiah. Laihuan lo, sang kah lopi a la a ong a hong kibawl hi zen ahi ve. Ka laitan pen zong simmawh pah kei uh la, zong simmawh sam kei nu cin. Kei hong pil veva lo lo in. Ka mel hoih hang a lai pil lo a cih dan. Tei, tei. Tan 5 kum 5 ka sim leh gong thu a kia kai ve. Hoi. Tua pen na nuihzak nak vua ka gen hi lo, ka takpi. Ka siapa pen anlangte khat hi inah, Tuan Khan Hang, Sia Hang, it mahmah kai ve. Galkap tum in lai pil ahih ciang bu tentan kah in gam a kuan leh hong nusia cihciat in, tua ka zak bangah kap kha kei kai ve. Tan 5 kum 5 cih pen ka siapa sang zong sang zaw kai ve. Kilai ding ken kihta vet lo. Kei sang kha thum bek amah uh zaw. Ziau lel. Siapan hong sat ngam ngei lo. Ken vua ding kai cia. Amah zong a sia in a giak se lo, kei kiang hong giak. Ko lumkhawm hi tia. Kitangval le laih cianga nitakte ko lai, ken lai sim ngei lo, zawl hel. Amah tawh pai peupeu lel inah. Nai 10 khawnga ciah. Kei lumsuk pah, ihmut nak suah lua. Zong ka siapa ahih lam mangngilh mawk kai ve, kilim thuah lua kai ciang uh a. A simmawh hi lo ve. Ka lup leh aman, lawm, na ingsa bawl ve, na lai bawl ding ci, ai mu mah ve ci. A yangah ka ihmut suak le cia, sia, sabuai tungah ka thung hi pom ei, na bawlsak ko sia, ka ihmut nak suah lua. Ka cih leh, sabuai tungah tu-in kun ngenga kei in bawl kei ahi ve. Ka et sim le bawl kei ahi ve. A zingte aman man hong pia ahi ve. Hei! Lawmte bel, Lai sin dinga ka, kei a awngsa ka. Siapa bawl hi ven, bangci on loh ding. Jesu in nang pen lai ong ding a hong bawl ahi ve. Hei! Nang pen amen ding bek a hong kikoih ahi ve. Sia Pum Nang in tutsa vangam kipai hi a cih tua ahi ve. Tutsa cin pai ci ve. Halleluiah. Ka lawmte bang kei man ngah den kei ka hih cianga ka lawmte bangin hong ettehsak o, hong ettehsak o hong ci kei. Lai sim un ka ci ve. A kei a hong etteh lo, lo cikte lai pil maw, en i sim ngiatngiat hi ven ci ve ana. Ka zuau ve, ken sim lo, siapa bawl. A manman hong pia. Jesu in Pa kiangah nang kei tang dingin hong ding, kei tang ding hong kithawi, a la kimawksak hi lo ve, mawk uh sehsa dih lo a thu tuat ding na hi ve. Kei thuak ding teng hong thuak, kei sep tang ding hong sem, kei a ding hong thumsak. Aina, laivuanna Pa kiangah nang a ding hong zawhsak ahih cianga Pa lungkim nadingin na gamtat nop uh leh kitom phanphan nawn se deuh unla, kei a Zopa Jesu hong um un. Kei gamtat pha bek a mansang hi, no a teng thusimsak lo hi. Ei ta teng thusimsak lo. Jesu Khazih Pa lungkim na gamta ci ahi ve. Amen. Ka va gikmat kong gen dia. Ko unau pen Saili thau tawi nam pawl hi lo. Ahi hanga Saili ka zong sui thei lo. Vasa lah man kha bilbel ong gen leng tha ngah mahmah ding nai. I kunpi puak lah hin Tonsim lamah sakol tawh ko a pai pawl hi inah. Tua tuidil phei, tuiluak hua zimpi phei tengah pen vagik, valah, akpa, nitak nai 4 nai 3 kim lampi ah antang kia tawma dim kei ahi ve. Tua pen ka lawmte tawh sakol tawh lah vasa kikap thei lo ahih cianga a mai-ah khat ta kilot ding, tai khat ta a leh ciah. Vasa man i om leh cih lutkham khat bawl. Ka lawmteng pai, kuan man man lo. Kei leng tung ta. Kei leng tun takteh nui he that pong mawk uh ahi ve. Hong um lo uh e. Nang na mat leh a mul tawh ni ding peuh ci pong mawk uh ahi ve. Vial mahmah aw e. Sailungtang tang bangzah tawi ding na hia? Ong ci. Thei lo, bangzah kham dia? Nih kham dia? Tang nih. Ong piau, pai phei. Lam 10 khawng ka pai phei lian leh vagik bak gol zat. Kok, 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 ci dong lengto phung danga antang kia tawh mai ve. Hei, hi a, hi lian ei ci. Phek! Ka kap leh hih lai-a a vasa om pen hih lam khai ve. A sailungtang bang kei lam hong lehle lai ai ve. Lamsak phung a lengto suak. Ka delhtoh leh gam kangta ahih cianga kimu ai ve. Sawlphung hing khata bok khe khai ve. Kei hong lamdang sa, tai suak lo a bang ci dia cin. Pek ca ka kap leuleu leh kha lo leuleu. Kha lo in kisat valval. Hi se ai ve. A bang ci dia cin ka va pai leh thang na phu khan a khe a na awk e. Kei zong mansuk pah. Kei mat dana a lusik keh. Ka lawmte kiangah man i ngei ka ci leh awng ngei ngai kei khat pa bangin lim ve lua. Elo, a lu na kha ve le mate ong ci. A lu ka ngim. A taktak ci leng kei mat hi lo ai ve. A thang zawhna khempeuh kei zawhna suak. Siapa zawhna khempeuh kei lai ong suak. Jesu zawhna khempeuh nang zawhna Pasian ong sang ai ve. Tua pen hehpihna kici mawk ei guai, halleluiah. Tua pen a Lai Siangtho tawh ong gen ning ei. Johan a lian 6 ci va le. A neu 28 pan 29. 28 nang gen masa ning ei. Tua ahih leh na Pa lungkim nadingin bangci gamtat ding ka hi uh hiam ci-in Jesu a dong uh hi. Aina, na ngai vo. No pawl, ka Pa deih bang na gamtat kei uh leh. Hih lamate kiangah zong, ei, no pawl zong ka Pa deih bangin na gamtat kei uh leh, va ci kawikawi ai ve Topa Jesu in. Tua ka Pa deih bangin na gamtat kei uh leh a cih mite pen Migilo hua khawngah pheivak, migina lote khawng hi le bel cih theih mai ve. Gamtat pha dingah sawl hi ding ai ve. Lawmte an a tang. Nang khaini nang tuibuk gen lo, an nangawn a tang. 10 a mana pia. Lungno miksi kau phe a that lo. Cimawh genthei a huh ngiat. Meigong takah a khual ngiat. Mihoih mahmahte uh ai ve. Piangthak hi lo, mihoihte uh ai ve. Tua gamtat zo lote kiangah ka pa deih bangin na gamtat kei uh leh a va cihteh lawmten za nuam nawn lo. An kitang kei sam a, lungno miksi kau phe kithat lo a, 10 zong kipia sam a, mi la that lo hanga, numei pasal mawhna bawl la hi lo hanga, na la gu lo hanga, aina cimawh genthei kikhual gamtat hi ciang, hih zah val bangci gamtat ding, nak lo ding hi kei leh a ci ta uh ai ve. Hia dong uh ai ve. Zui uh le tuna tua hi leh na pa lungkim nadingin, a kician zon zui uh, Pasian lungkim nadingin bangci gamtat ding ka hi uh hiam? Ci-in Jesu a dong uh hi. A tua ciang kigamta khin taktak, tua zah val bangci gamtat lai ding ka hiam? Pasian lungkim nadingin a cihteh Topa Jesu in a bangci, Pasian sawlpa um leu cin. Hong zui uh, Pasian in a sawlpa um leu cin, ka pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. Pasian sawlpa kua? Jesu. Kei nong up uh leh pa lungkim nadingin laivuan na ong hi uh teh, gamtatna a zo hi uh teh ci ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi siasia vawvuai. Halleluiah. Tua ahih manin pa lungkim nadinga gamtatna pha pen i kitom phanphan teh belpuan sia hong cihsak in. Hoih i sawm cianga zong pen Pasian maipha muh ding kisia tektek lai ahih cianga kitom nawn ken, kei hong um un. Pa mai-ah ken laivuanna gamtat pha zo ing. Kei nong up uh leh ka pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. Halleluiah. Amen. Tua pen Mate a lian 7 a neu 23 ah upna na gen ai ve. Hong zui vo. Kong kawcik bek tawn un. Vantung gam tun nading a kong neu in a lampi haksa. Hell khuk sung tun nading a lampi lianin baih. Mi tampi in a zui hi. Tua zong hong kihilh cian masak lai-ah kei zong a tua ding mah a sasa kai ve. Kong kawcik pen a lampi baih maw haksa? Haksa. Gamtatna pha mah la a haksa dinga kihilh ciat, ko zong tua tong hilh kei mawk kai ve ua. Hong kihilh khia lai ve. Gamtatna pha a cih pen a haksa dinga i kihilh pen kihilh khia limlim. Mi that ken cih khawng pen vaiveng mahmah le lai ve. That in haksa zaw ai ve. Na ci uh na. Kitawng lo ding cih khawng en a haksa ding a tuat lai zang. No innkuan ni khatin thum vei kitawng un cih khat om le baih dei a. Pai vo, nai nga sa te kipan pak ni. Bel bal bel bal dei dai. Khol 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 khol. An ne phot ni, an ne phot ni. Nai 10 sa te eng pai vo. Vak vak ken cih khawng zong en a haksa ding a tuat lai zang. Ni khatin inn 20 ta zo hamtangin pai hamtangin hong kici leh. Ka lai sai inn nih zo pan nih sa ta buang. Hi mah lo maw guai. Na ngai o, na ngai o. Thu tua mah i leh gen kei leh kitel thei lo. Kikhawm zo den sam lo hi ve hang maw. Na kikhop zawh det loh hang. Tukum mattanah 2024 sung nupi lam pan nga hong kikhawm lo phot dingin hoih kisa hi. Nu Lun, Nu Cing, Nu Ciang hong kici peuh leng nong simmawhna oi ci kei dih ve ci. Zu ne dingin papi lam pan nga hoih kisa a, budget pawlpi pan kipia ding hi. Pa Thang hong kipia hiang nuam dek lo ding nai. Na ci uh na. Tua hi ciangah kong kawcik a lampi haksa a cih pen en gamtatna pha. Kong tanzau a lampi baih, gamtat siat ut bangbanga gamtatna tua tawh hong kihilhsiana hi ve. Na ngai vo. A nih a hi lo. Topa Jesu in hih lai-ah Khrih a tetak, Christian life gen lo. Salvation cin gupna thu gen. A hang bang, a kawcik pen van hi in, a tanzau pen hell ci a, ci a gupna thu gen nuam hi cih nong theih phot ding a Lai Siangtho lak dan. Amen. Tuate nambat nihna, a kong kua hiam cih i kan phot sam ke, vantung gam ci hi ven. Tua kong thei kei le tu lut lo di ve ci. Jesu in, ci le, lampi hing, khuavak hing, lenggui hing, suangpi hing, nuntakna tui hing. Nuntakna an hing nu aw tam lo ve, a tuamtuam a hong kigen. Hih lai-ah amah bang hang kigen hiam cih leh, Johan a lian 10 a neu 9, kei pen tuuhumna kong ka hi hi. A kong kua, photphot in. A neu a golta zong a photphot in, a kong kua? Jesu. A kong neu ci maw, gol ci? Neu. Neu ahih teh bang ta? Upna bek ta. Upna hanga hehpihna. Kei hoihna hang hi kei. Ka hoih pen nangawn zong belpuan sia hi. Jesu aw, nangma hoihna hang bek tawh a hong pai hi ngei, na cihte kong kawcik ah lutin gupna ngah mawk na hi ve. Halleluiah. Tun hihte gel suai ta ding. Hih gel. Kong kawcik ah bang tawh lut ding na hiam cih leh, ephet tawh lut ding. Ephet i cihte i simsa hi ven maw? Hong sui va le, ei hoihna hang hi lo. Hehpihna hang bek hi. Ei, nangmah belsekpa kei tung man bang Topa aw, ka hoihna khempeuh zong Topa na mai-ah bangmah hi kei. Jesu hoihna hang bekin hong pai ing ei ci-a upna tawh nong paite ephet tawh kong kawcik ah lutin gupna ngah nu, gupna ngah pa suakin kong sung lut, gupna huang sungah om na hi ve. Amen. Hih zen zong Lai Siangtho hi ciah kipai thei tuan lo leuleu. Behlap lo ding, lakhia lo ding maw, ka hih cianga. Aina, gamtatna pha om lo upna na si hi ci bak hi ven maw? Tua pen singlamteh tunga Jesu na upna si a cihna hi ngiat lo. Singlamteh tunga Jesu na upna si thei den na koi a dak ding nei a. I upna tawh nuntak tawntungna, i upna tawh gupna ci a lamlam hi veng. Gamtatna pha om lo upna na si hi ci pen singlamteh tunga Jesu upna si lo hi na. I upna ci sim le nuntakpih ding. I up bangin kalsuan ding. Halleluiah. Tua pen koi a ding, kong kawcik ah na lut nang hi zenzen lo. Ephet tawh kong kawcik ah lut a hehpihna tawh gupna na ngah khit takteh kong sungah na Khristian nun ding hi hong gen ahi ve. Na upna uh nuntakpih un, na up bangun kalsuan un. Hih 17 hi ven maw? Aina, 14, 15, 16, a nuai teng sim leng kitel lua. Zui le, mi khat a gil va hen ci napi-in an na piak kei leh, ken no teng an hong pia leng na gil uh vah ding hi cih ken upna nei, ka upna zong a man. A yang ka upna tawh a vahna, Jesu min tawh na gil uh vah ta hen, halleluiah. Vah lo ai ve. Tua gil va hen cih upna pen upna si hi loin upna hing ahih theihna dingin bang kisam? Action, gamtatna kisam. Na gil va hen aw, ci-in buhsih lutang cia, lawilu cia nih khawng a tam zong kul lo. Hei! An ka piak pah takteh gilvai cianga gamtatna pha om upna hi ngai ve. Jesu min tawh na gilvah ta hen cih pen a an om lo vai cianga vah lo vai ve. Upna si khat om lai, mi khat ci aw. A khua lum hen ci napi-in puan na piak kei leh, no teng puan hong pia leng na khua uh lum ding hi cih ken upna nei, ka upna tawh lum lo. Blanket khat tawh kong tuam takteh na khua lum ai ve. A gennopna hi dan hi, piangthaksate aw, hoih na sakte uh, hoih a san ni tum kei unla, gamta pahpah un. Hoihsa a gamtat loh kei pen hoih na sak si lel hi, ci ai ve. Zingsang nai 5 thunget hoihsa maw, hoihsa lo? Na ngen zo hiam hi kei, kisuang kei o, hoih na sa pongpong hiam hi sam e. Hoihsa a tho pah tingteng a biakinn na pai leh hoih na sak bang ci, hing, hoihsa thawh kei lo pen hoih i sak si. Nungakte bang tho nuam loin, lupsia lai a cia a nik a ngawng a kivial lai a. A nik bawkin a kam hu lai. Nak zo lo cia sikha in hong meng ho ci zo lai. Sikha hi lo. Hoihtak lungkhinkhian. Zing, cimawh gentheih huh ding hoihsa maw hoihsa lo? I huh zo na. Guksak kei bek le hang. Hoih i sak a i huh pah le hoih na sak hing. I Sia Thang in ah, Sia Kam Khua Thang in tua Lai Siangtho bu khat ta, bu khat ta i cihte, Efesa ahi zong, Galati ahi zong, a mai-ah a telnop dinga sim masak ding dal khat ta hong atsak ahi ve. Hih James Lai Siangtho a mai-ah ka sim leh hih Jakob laikhak pen leitunga Khristian a kithehthangte gamtat zia ding laikhak hi ci. A pianthak nading uh laikhak hi lo. Piangthakte nuntak zia ding laikhak. Efesa pen mi khat in gupna a ngah ding laikhak. Hihte gel pen en a nia, tuna lauhuai mahmah pen hihte gel a nia tuaikhawm liana kongkocik ah nong lut leh na khantawn lut zo lo. Lai Siangtho ahi hang. Bang tawh lut phot ding? Efesa, ei hoihna hang hi lo, Pasian hehpihna tawh. Halleluiah. Gamtatna pha a pai maw? Pai lo. Jesu hehpihna hang, upna hang, gupna na ngah khit takteh Efesa, hih James tawh nungta ding. Gamtatna pha kisam lo hi lo. Gupna na ngah nadinga kizang thei ngiat lo. Tua kizang thei lo nang bang cih ding? Hehpihna tawh gupna ngah phot. A yang tua hehpihna tawh gupna a ngahte tun note na gam na upna bangun kalsuan un. Gamtat pha tawh gamta un cih laikhak hi. Hihte gel a sawtsak lo dingin Topan thupha ta hen. Khut beng sin ua le guai, halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Kongkocik pen ong telsak a bai a le i lung ong mansak kha pen a kongkocik a lampi haksa ong cici ciat mah ai ve. A gamtatna pha mah la a haksa dinga kihilh ciat ih cianga gamtatna dinga kigengen ai ve. Kongkocik a lampi haksa ang gen ning ei. A kongkua ci i ta guai den inah Jesu. Tua eiteng i tutkhawm phingpheng mah banga tua a kihopihpih Topa Jesu zong amau hih banga khuakhata a na omkhawm uh ai ve. Aih cianga amah va pai inah Pasian tapa ka hi aw va ci. Papite kiangah Pasian tapa ka hi a va ci le papite in za nuam lo. Tun gentehnan siapan ngen nung fongset ding. Ngen nungte sia thawn a cih khat hong pai e. Pasian tapa hing ci kei ve aw, a koici dana le fongset le ngen nungte in bang ci ding? Bangmah Pasian tapa hi kei, a pa Kam Neng hi, a nu Khup Za Dim hi na, a inn uh zong hih pa maw mei hong ci lel dia. Aina, tua ciangah tua papite kiangah Pasian tapa ka hi hi a va cihteh tua papite in za nuam lo. Na pa Joseph hi lawm, lettama hi, ka kongkhakpi uh zong ama bawl hi. Papa va ci khat bang heh lua ci ai. Pa Thang bang inah ka bizu zong ama bawl hi lai ci ai. Nupite kiang va pai leuleu. Ei, nute, Pasian tapa ka hi aw a va cihteh nupite in, zum thei ve, na nu Mary, zani zong Tahan zia pai lai zong ei ci ai ve. Pasian tapa dingin san haksa maw, san haksa lo? San haksa thong mah kei, omkhawm phingpheng mu hi ve. Kongkocik a lampi haksa a khiatna thei da, kei up ding haksa nong sa uh hi. Tua i cia tun tu dong tua a om lai. A Mary le a Joseph te ahi nawn lo. Upna hangin hehpihna tawh gupna kingah hi, nang hoihna hang hi lo hi. Ko ong cici ong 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 kei ta leng pawlkhatte a hoih zo zong hi tuan lo napi na tawmcing mah bel gamtatna mah kisamsa. Za bang tep kawm e, gamtatna pha mah kisamsa pian veve. Cin za tep tep. I gamtatna mah hoih zek kei le cin a za tep kei. Tua hi cianga, tua hanga kongkocik a lampi haksa pen tu dong a om lai. Nang hoihna hang hi lo hi, Pasian hehpihna hi, um ziau in i cih teh, bang hanga um ngam lo, baih lua i ci a um ngam lo. A tua up ziau tawh gupna ngah um ngam lo ai leh, na gamtat a hoih kei leh gupna na ngah kei ding hi ci phei leng la kingap lo leuleu. Nang a bang tawh pai ding? Phei len ding maw? Ciantazi nupiten bel a masa lai-ah Sia Thawn gupna thugen dan bel baih lua um khang ci. Baih lua in um khang ci. Kei a baih a gen hi lo, a baih dinga hong sepsak ai ve. Halleluiah. Tua pen i la a om ai ve. Siate, i la zong up lo, up pha lo la khat om ai ve. Hi takpi zo diam tua. Um pha lo ai ve. Na ciu na. Hi takpi zo diam tua kongpi. Piangthak vat hiam ah, kei a dinga hon sa na om maw? Cia. Ahi takpi zo dinga hong sepsak hi. Khut beng awng ziahziah vo. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hei, hei, hei. Hehpihna i cih tua hi vo guai. Ei peuh kisa lanlan mawk. Ka cina kei ai. Tua hi ciangah kongkawcik sang a neu zaw khat om lai. Phimbil vang sungah ci vo. Zuizui kata Lai Siangtho hi lo maw? Mihau khat bel ci sam in, mihau a ci takteh sum le pai hau khempeuh hell a denna hi kei in maw? Amah hiah hih kici ho lian huai cianga, direct luai cianga, indirect a gen ai ve. Thek, thek. Bawhlung suiten thei ding, indirect, thek, thek. Aina, tua hi cianga, mihau, note, phimbil vang sunga Saigon tawh bang note ci leh, maitang kici sesa huai cianga, tawm, Topa sung idea khat tho ai ve. Mihau khat a ci takteh sum le pai hau khempeuh gen hi lo. In mihau khat phimbil vang sungah cih ciangah a hau teng hell a khia e, a zawng pawn vanah cih dan. Nang zawnna vanah pai nang hi zenzen lo. Pawlkhatte a zawnna tha la mawk ai ve. Lei-a ka gentheihnate ka kham lukhu hi ding. Nang zawnna kham lukhu a khu lo ve. Nang lukhu a zong khu lo ding. Jesu nung na zuihna hanga genthei haksatna na tuah le kham lukhu hi bek ai ve. Ei ginna lohna hanga zawnna khong a tawh suih beh dih lai. Mihau khat vantung gam a tun ding sang a ci takteh, no thukham zuite, no gamtat phasuangte, vantung gam na lut ding uh bangzah tan haksa hiam cih leh, phimbil vang sungah sai. A ki-at kikte ka lau ci, ta tuan kei. Zawh ngei uh zong ta kei. Topa Jesu zong phimbil vang sungah sai mei khawng ci pong le zong hi sa kai ve. A sai cih bembam pen uat gen deuh sa kai ve. Khatvei kimu nuam kai ve. Thu na gente ci ding e. Jesu bang sai nuam e. Cikpi khawng ci buang ding nai ve. A khiatna bang nak tun lo lo ding, phimbil vang sungah sai cih peuhmah leitung bei dong. Ve, i nute zong khau khum leu ten baihsa maw? Hong pai o, cingtung piang o. Tua hi cianga Peter zu a gei a na om pah. Ei tua ei khuak bangmah aman zong Peter zong a na nei hi na. Kala Topa, phimbil vang sungah sai pen leitung piankhiat zawh tua bang om ngei lo. Kuan hotkhiatna ngah zo ding hiam? Minau tangte phamawh kei. Ko inn le lo zi le ta nusia nang hong zuite. Ko ka zi uh nusia, inn le lo nusia, aina, na khempeuh nusia nang hong zui hi ung. Ko bang ngah ding ci ai ve. Peter zu zong le pian hiam zi na nei man ai ve. A sungte inn bangah Topa Jesu paipih in a sungnu bang dam vial ai ve. Inn le lo zi le ta nusia nang hong kizui. Ko bang ngah ding. Mawk zui nuam lo hi pa. Ko bang ngah ding. a ngah ding dong pah vive ta hi ve. Aina, tua leh Topa Jesu'n bang ci? Hong ci uh leh tua hi kammal ka deih. Mihingte hih zawh loh hi mah hi. Pasian in hih thei hi. A khiatna bang, mihing lampang phimbilvang sungah sai pen hi thei lo mah hi. A yang phimbilvang sungah kei nong up uh leh upna ta hi. Khut bengin Topa pahtawi zaw kuai. Halleluiah. Tua hi ciangah a neu lam upna na hi in, a gol lam gamtatna na hi zaw hi ve. Sai pen gamtatna, kongtan zau pen gamtatna, phimbilvang pen upna, kongkawcik pen upna, a neu lam upna na na hi bilbel. Khat om lai, hih naupang no khat ci vo. A puksak mi in a ngawng a an gawina suang tumpi awkin tui sungah tuak leh, suang tumpi khat awka, August sia khanga phongseih gun a tuak leh te mah i dia. I awh loh zong lam lo hi ve a. Tui na kiat peuhmah leh tui thawl puak kul lo. Duh zahzah tan. Tui kiat pen ke ngei kai ve. Kitei lua cina kihi lo mawk ai cia. Ganan tuat kawma kisi thei ding khat na hi tua. Hih naupang no khat a puksak mi in a ngawng a an gawina suang tumpi awk ding, lam ngei nawn lo ding. A khiatna bang hell tung ding. Tua leh a naupang cih kua? Hih lai-a naupang note khaini khawng, tuibuk khawng, za khawng khialhsak kha lo ding, puksak kha lo ding. Ci-in zong kihilh cian hangin khialhsak loh ding hoih mah e. A yang ei naupangte gen hi lo. Hih naupang no khat tui vot hai khat a suahte kua suah ci? Kei Jesu hong suah. Nam tampi ang ken naupang ang kigen ziau ai ve. Ka gilkial laitakin an nong pia uh a, aina, gilkial ang kigen. Puan nei loin ka om laitakin puan nong pia uh hi. Puan nei lo ang kigen. Tua hi ciangah hih naupang no khat a puksak mi na cih takte ei naupangte gen hi lo in ah, kei Jesu hong um lote a ngawnga suang tumpi awka tui sunga tuakpa tawh kibang hi. Lam ngei nawn lo ding, hell tung ding cihna hi ve. Tua ciah ei suang tumpi awkte ut vetvat lo ih cianga naupang pen upna, suang tumpi pen gamtatna. Tua ciah nang gamtat pha pen suang tumpi a gen ahih cianga bangci pai ta? Van gik pua gimte aw, ci vo. Ka kiangah hong pai un. Tawldamna ka hong pia ding hi. Ka hakkol puang nop a, ka van zong a zang hi. Halleluiah. Nang van puak petpat gen hi lo. Vantung gam na tun nading, gupna na ngah nadinga na hanciam kei uh pen gik lua, pua zo kei uh teh, zong gamta zo tuan beek kei uh teh. Ken singlamteh tungah na van gik teng uh hong puaksak khin ta hi. Kei hakkol kisuan un cin, tua kong gengen teng pen Jesu hakkol hi in, hehpihna hi in a zang ahi ve. Hi cih sin action mahmah tawh zang hi ci vo. A zang hi ci vo. Halleluiah. A zang hehpihna, tun hakkol tua hehpihna hong bulhbulh kai ta ve leh Pasian kammal tungtawn in. Amen. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Topa Jesu hong thugente pen hoih taka i tel kei leh, thu i nget kei leh, Kha Siangtho in hong hilh kei leh kithei lo. Peter zu in ah Lai Siangtho sungah thu kigente kuamah in ama pilna tawh thei zo lo ding, Kha Siangtho lamlahna tawh thei ding ci cia. Kei bang Mangpau ka theih nop leh sang kah ding. Lai Siangtho ka theih nop man ah kah sawm lo. Kha Siangtho sung bek a om. Mi khat kikhel nading Kha Siangtho sung bek a om. Tua ciangah biakpiakna pia dingin na pai ciangin na nu, na u, na nau na tungah lungkim loin a om leh na sanggampa tawh kilem phot in. Tuate pai inla na biakpiakna kisang pan ding hi. Aina, tua pen en bangci khiat? Khat veve hehsa khawng kipai thei mai ve, biakinn i cihte ding kiden na ek thei ina. Tua pen pai phot dingin innkuante kiangah hong kisang lo ding ci thuai cia maw? Kei kikhawm dawn hi ngei. Kitang nan kei ding ma. Halleluiah. Na cih zawh seisai nak le zong hoih lele. A yang baih seisai khol kei tua zong. Khia ding a kici nuam masa peuhmah lo ahih cianga. Khial veng aw va ci leng a lawmte bang ci ding, ba sawt pek a gen lo ci lai ding. Tua ahih cianga biakpiakna pia ding na pai uh ciangin amau bang tawh biakpiakna pia, tuu, keel, bawng, ganhing si tawh biakpiakna pia. No tuu le keel tawh biakpiakna pia dingin tai daudau napi uh cin, na sanggampa tawh kilem in. A sanggampa kua? Amah Judah mite laka, a behte laka hong suak ahih cianga, kei na sanggampa uh Jesu tawh hong kilem phot un. Si nai lo ahih cianga, tuusi le keelsi bel piasak lai phot, va bia un. Na sanggampa uh kei Jesu tawh hong kilem un ci a ve. Halleluiah. Amen. Tua hanga Timote nihna a lian 2 a neu 5. Timote masa hi a. Hong zui le, mihing Pasian le, ci le, mite hong kilem kiksak thei Khrih Jesu khat bek a om hi. Pasian tawh na kilemna pen Timote masa hi zaw le kilawm ei. Sim pak ni ngei. A lian 2 a neu 5. Bang hang hiam cih leh, ci uh, Pasian khat bek om a, Pasian le mite a hong kilem kiksak thei Khrih Jesu khat bek a om hi. Pasian tawh kilem in, halleluiah. Pasian tawh kilemna bang ai ta guai, Jesu na upna pen Pasian tawh kilemna hi ve. Khutbetna Topa pia sia cian le guai. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Khai le tun upna um ci sin le, a kammal tom lo mahmah napi in na sep zawh loh, na hih zawh loh, na tuat zawh loh teng khempeuh um sungah om ahi ve. A kammal la tom lua, um cih pen neu ngaihsut ken. Amen. Biakna dangta pen muh cianga up. Ei a pen, Khristian ta pen muh lo a up. Pasian a mu kuamah om lo, um. Jesu a mu kuamah om lo, um. Kha Siangtho om cih thei, mu lo, um. Vantung gam a mu kuamah om nai lo, um. Ei a pen a sensang lua, muh loh tawh kikalsuan ahi ve. Tua hanga Korin nihna a lian 5 a neu 7 ah bang ci ai ta, Paul in, muhna tawh a om hi loin, ci uh, upna tawh a kiom ahi hi. Halleluiah. Amen. Tun hih khawnga thuphate khawng zong pen i muhte mi a hi ve. Paito, tai inn khawng mu maw mu lo? Mi a. Mawtaw hoih mu maw mu lo? Mi a. I muh lohte ei a. Kamboja khawnga sum kisimte mu maw mu lo? Mi a. Muh nai loh khempeuh upna sungah ei a. Khut beng siasia sin uh le guai. Hoi. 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 Tua pen Sia Thawn khi hi se ai ve. Tua hi cianga Thomas in muhna tum ai ve. Ai na, um a thupina gen nuam hi ngei. Judah mite hong pai. Nang kong up theih nadingun na lamdang hong lak in ci ai ve. Jesu in lak thei ding maw, lak thei lo ding? Hih vakhu khat hong suak in ci ei. Tun sakol khat hong suak in ci ei. Tun fong khat hong suak in ci ei. Hih thei, tuite lengka zu piangsak thei. Khomu le ngasa themkhat tawh mipi 5000 in gaih zo lo, hih thei. Lazarus a uihsa kaikhia. Ai na, hih thei. Ahi hang, nang kong up theih nadingin na lamdang hong pia in a cih pen Jesu in pia lo ai ve. Pia nuam le pia thei, pia lo. Bang ci? Jonah lim sim loh lim dang hong kilak lo ding hi. Jonah ngapi gil sungah sun thum le zan thum om hi. Mihing Tapa hankhuk sungah sun thum le zan thum om ding hi. Jonah ngapi gil sung pan a paikhiat mah bangin mihing Tapa han sung pan thokik ding hi. A khiatna bang, na lamdang pen kei ka hi hi. Na lamdang leh ci uh le, vangliatna i cih pen gupkhiatna hi. Tua hanga Paul in bang ci, vangliatna tawh a kidim lungdamna thu ci ahi ve. Halleluiah. En bel na lamdang ahi bualbual khawng ahi ve, i upnop kei. Na upnop leh khuahun hoih leh Mungzua, Mandalay, Zangkong paisuk ve. Lawmten hih thei lel ve. Aktui sukham, sum lakhia thei. I et lela hi ve, nang bang cih ding? Han kuangah khat sial, phiat lua tawh a laizangah tan, pehkik kaikhia, bangmah ci lo, i et ke hi ven. Na lamdang min bawl thei mitphial tawh. Topa Jesu in tua bualbualte na lamdang hi kei. Hih nuam le hih thei ing. Tua hi kei. Na gei uh ah a paupaupa kei Jesu na lamdang ka hi hi. Han sung panin kei tho ding hi. Tua lim bek hong kilak ding hi. Halleluiah. Tua hi ciangah vangliatna taktak, na lamdang taktak pen gupkhiatna thu hi. Hei! Ngaisin, tuma kum 2000 lai-ah a si Jesu i mit mahmah tawh i muh loh khat um ngam ek cih pen na khuak hi lo ai ve. Na khuaksak hi lo. Khuak tawh ki-um thei ding hileh Russia kumpipa Putin cihte khong zong mi kumpi hai cih bang sam lo hi ve. Sen kumpite khong hai ding maw, kumpi hai om lo. A yang Jesu sang thei maw, sang thei lo. Tua hi ciangah mipilte tungah na ip thusim hih mihaite tung na lak hi a cih pen tua hi ve. Halleluiah. I lutung khong khut kinga in kikah damdam kei in kideihsak in. Jesu i muh loh khat tuma a sawt lua hua hun lai-a 2000 lai-a a si pen kei a ding cia na kah kei pen na khuak na up theihna pen na khuak na computer hi lo. Korin masa lian 12 a neu 3 ah mi khat a sungah Kha Siangtho om kei leh Jesu pen a kam pan Topa ci ngei lo ding hi. Roma lian 8:15, tua Kha Siangtho in Pa aw, Pa aw hong cisak hi. Topa aw na cih khong na khuak khong sa kha mawkmawk lo ding. Kha Siangtho vangliatna hi ve. Halleluiah. Amen. Tua hi ciah tun crusade bawl ciangah hih tengah cina khat hong dam ding, bang lo khat hong ding, na lamdang a cina hi vua. Tua sang a na lamdang zaw, cina a dam kei lo hangah na lamdang bang ai ta? Jesu Honpa le Topa sanga teci pang kheukheu a om pen vangliatna lakah sang pen ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni guai. Halleluiah. Tua hi ciangah um cih peuhmah thuneu ngaihsut ken. Na sep zawh loh khempeuh um sungah om hi. Na hih zawh loh khempeuh um sungah om hi. Hei! Hei! Tua hangah Thomas in bang ci? Ka mit tawh ka muh tektek kei a, a khut mapawn ka lawn kei leh um kei ning, a cih leh Topa Jesu a gei a kilang. Nong mu na, Thomas aw? Hong mu mah ing ei. Nong um na? Hong um ing ei. Nang nong muh ciangin nong um hi. Hong mu lo a hong umten thupha ngah zaw ding hi. Mu lo a umte hihte ahi ve. Mu lo a umte a sang mahmah ahi ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi bawk guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni-in kongkaw cik a cih pen um, phimbil bang a cih pen um, naupang a cih pen um, um hi mawk ahi ve. Tua pen kammal tom lua mahmah ahih ciangin tua Jesu i hih theihna khempeuh um sungah a kiphum philphel teng nang a tho theihna hi ve. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Khai le tun Titu a lian 2 a neu 12 pan 14 pen maw? Zui va le, Pasian deihna bangin i nuntak theih nadingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. Tua ahih manin gamtat hoih gamtat pha, a hanciam hi loin a lawpte i hi hi. Gamtat pha cih peuhmah hanciamna tawh zote hi loin lawpna tawh gualzote i hi hi ci. Halleluiah. Amen. Hehpihna enzen i cih tua hi ve. Hehpihna ci sin ua le. Tua sungah pen bangteng om hiam cih leh i pau loh. Hehpihna a cih kammal sungah i pau loh bangteng om. Ei hoihna hang hi lo, ei pilna hang hi lo, ei siamna hang hi lo. Aina, tua teng i pau daudau lohsa hehpihna sungah om ahi ve. Tua hi ciangah mi kiniamkhiat i cih kuate a kun khuankhuante hi lo. Hehpihna hi a cite a kiniamkhiat ahi ve. Tua hanga dena kong thupatna a kiniamkhiat taktakten a kiniamkhiat lam thei lo hi ka cih tua ahi ve. Amen. Tua ciangah hehpihna nuai-ah bang om? Kiniamkhiatna. Kiniamkhiatna nuai-ah bang om? Kha Siangtho zual mahmah pah. Aina, hehpihna nuai-ah, hehpihna sangte a bang ai ta? Kiniamkhiat. A kiniamkhiatte nuai sungah bang om? Kha Siangtho. A sungah Kha Siangtho om ta i cianga, a hih peuhpeuh pen hing, a hih peuhpeuh pen nel, siam hi lo, hing. Amen. Amen. Thugen khawng na siam kei lo hanga, Topa tawh na kizom lel le teh, na gen peuhpeuh hing lel hi. Puan zong a hoih lua tam silh kul khol lo. Na khai peuhpeuh kilawm ding. Tun hi zong a hoih lua hi khol lo ai ve. Amah a khaina na sai ai ve. Topa kha nong ompih kei leh puan teng 50 man bang na silh hanga min milim dana min mu ding. Oh hiah, Faro mangpa khat om hi lo mawng kici lel ding ai. Tua hi cianga. Amen. La na sak le zong siam kauhkauh ding hi lo. Gamui kuna bang veva zonga na sak sunga mi khawng na kinulnul ding ai. Hong kingen kik lel ding. Tu ei pawl hong kingen kik nuam lo. Khat hong sa lai vet ning ei ci cianga i lungkham kei ai. Tua hi cianga hih lai-ah hehpihna nuai-ah kiniamkhiatna om. Kiniamkhiatna nuai-ah Kha Siangtho gamta. Kha Siangtho gamtatna nuai-ah na khempeuh hing kei, i hih peuhpeuh piang mawk hi vaw. Amen. Tun hih lai-ah hehpihna nuai hi nawn lo in ah, zuihzawhna nuai-ah ci vawle. Theih loh kalin kisaktheihna, kisaktheihna nuai-ah Kha Siangtho gamta nawn lo. Kha Siangtho gamtang nawn lo ahih manin i hih peuhpeuh keu, hul kei. Lem lo. Hi gel. Tua hi cianga tun hih hoihtak hong laktak ahih cianga i veka hehpihna sungah lut dingin zing vaihawm nop mahmah ding. Hih lai-ah zuihzawhnate tawh kithuah leng zong baih lo, hong hawm thawh den kei uh. Thusuak tuamtuam nei lai. Crusade bawl ding lawhcing dia kithawi kiamkiam khawng Topan ciahta ding ci peuh ci lai zang. Ciah zenzen lai zang lo ve. I siapa zong thohak lua, sipi kah ding thu zong ngen zo kei khawng ci. Ei zong lah a kha a zom kei i ciangah va tho latlat zo lo mah. Thu zong ngen zo lo kei ta mai mah i ve. No na ngen dik na i ve ua khawng kici kei a mai. Aina, tua cia zuihzawhna nuai-ah theih loh kala kisaktheihna khat om kiukiau. A hiang a man thei lo. Gentehnan, an tang ahih leh kitangsak. An tang ciang a hoih, kitang zosak teh dynamite ka cici tua ve. Tang ciang dynamo hi na. Aina, thu ngen hi lo, kingen zosak. Siangtho hi lo, kisiangthosak. Tua pen pawl nei thei lo. Hih bel ama zawhna kiniamkhiat ahi ve. Bang hang, amah hehpihna nuai-ah gualzo ahi ve. Hih na telpak nadingin ah, hih zuihzawhna pen nulunte, ci mawkmawk ni, nulun na om le nang kisuang kheu lai i cihna mawkmawk pong hi. Hih lai-ah hehpihna pen nucingte. A nih uh a, a tanu tuak uh tan 10 ong. Siate le upate lungdam kohna hong kisam. Hehpihna nucingte in pai masa. Siate hong dingto in nucing i lunggulh dan deih nget ding ahi zong, lungdam koh ding ahi zong hong gen dih uh. Nucing zong amah hehpihna nuai ahih cianga ka laisai, siate nong pai uh ka lungdam e. Hih ka tanu pen lai hai cih taka a hai hi na. A song hoih ah zong koih zo lo. Ko thu zong ngen zo lo. An zong tang zo lo. Pasian hehpihna tawh hong ong lai zang hi vaw, Pasian hehpihna hi cin hong kapin hong tu mai e. Tom lua in kicing. Thu ngen lo maw? Ngen mah. Gen se lo. An tang lo maw? Tang lua. Ko a thungen zote, ka thunget zawhna hang uh zong hi kei. Ka antan zawhna hang uh zong hi kei. Sum le pai hang zong hi kei. Pasian hehpihna tawh hong laizang hi vaw, ci-in hong tu. Nu Lun ten pai leuleu. Gen diau le Nu Lun, Nu Lun zong ding to. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amah kia sagih vei khawng ding. Hong pau masak pen bang pau pah lian hiam cih leh, e maw siate, halleluiah. I hong gen mai ni maw, kisak theihna vel hi lo ei aw. Karmel mualah a pa tawh ni sagih vilvel antangin maw, halleluiah, ci zalzal. Ka innkuan vua zingsang nai 5 thu ngen to, ngen to, ngen, ngen, ngen in maw, halleluiah. Kisak theihna vel hi lo e. Ci hanga tawm khat om pianin, lai ong veve napi in Nu Cingte hehpihna i cia Jesu kidawk. Nu Lunte, hih lai-a Nu Lunte bel ong veve napi in amau kidawk. Tuni-in an ka tantan leh tua thupha ka ngah hi cih zong teci panna man taktak hi lo ahi. An na tan zawhna zong Pasian hehpihna hi ve. Thunget zawh man zong hi kei. Efesa lian 3 a neu 10 nei a hong zui sin uh. I nget zahval hong pia hi. Ngai o, ngai o. Na thunget teng ngah leklek lianlian dingin, na nget khak loh teng ngah lo lianlian ding hi leh teh nungta lo ding na hi. I nget a i ngah sang nget lo a hong piak tamzaw. Hei! I nget a i ngahte van sia thei. Nget lo a i ngahte a kisia thei lo gamte. Gupkhiatna khawng, nuntak tawntungna khawng, oxygen khawng, nak theihna, zingsang thawh theihna khawng, na kam a na guan pen nang thuneihna a lenkhiat nang tawh kisai lo. Hong lengkhia kei leh na kam a pai kik ding ahi kei leh hih khawng kikhaikhia dih ve. Hi mah lo maw guai? Tua cianga antang kei ni lamin na la kei vo. Thungen kei ni lamin na la kei vo. Thulak dan siam ni. Aya, i thunget zawh man hi lo. I antan zawh man hi lo. Pasian hehpihna hi. I nget zahval ci vo. Hong pia hi. Na ngaisin. Nitak i lup teh, Topa zingsang teh hong thosak kik in maw cih i nget ni om hang, siang gen leng ni 365 kum khat sungah i nget loh ni tamzaw lel hi. Hong thosak lel hi. Amen. Hih puan khong zong ka nget lam thei khol lo hi nge. Silh pong kei kai. Pong cetsa le lai ve. Hih ka khet a bang ngen peuhmah lo. Malaysia sanggam siyangte khat in, Sia Thawn, but na deih khat kaikhia ung ci a, a tam man penpen mah ka kaikhiat hi. Ei sum a teng 8 le lang khawng ahi ve. Nopmawh lo ahi ve. Na cycle uh sang deih zaw mai kai ve. Lungdamna thu a gente khe hoih cihte Topa a hoih pen hong bulhsak in ka ci hi na. No bel but mah na bah bulh to na hiam, ken bel hong kan ken kah to phiauphiau hi na. Tun zong tua ci nawn kei, Suangzang Sia Suangpaute kiang ka va pai cilcil, a biakinn uh a kang pen, a lui pen tua lai hi na. Pulpit tung kahtohna lian dingah Mosi tungah a kici paikhiatna ah na khedap suah in cih pen a Lai Siangtho tawh kisuang sesai ci ciat ahi ve. A deihna bel pulpit tung khedap tawh kahto ken ci dan ahi ve. Ken mu gige, suah sawm dek lo. Topa aw, gupna thu ka gen nadingin khedap hoih hong pia in ci a thu ka nget hi. Ahi suah mawk leng bang cih ding. Zangtui a Reverend Hau Za Cin bangin pulpit tung taih khedap but i suah ding leh lawng pen zong suah pah ding. Puanten tawh ding ding. Taih khedap tawh lawng pen tawh kawnggak tawh kho tawh nektai tawh amah innkuan khat ahi ve. Na ciuna. Nektai awk a lum zeza om na. Kei zong kahto, ka khedap tawh kahto ina. Khedap suah in cih bel mu vengin, ahi zong kei hong kahto vengin, khial tuan kei e. Noah pen thukham hun lai hi-in ah, Mosi hun lai-in Noah suah hi uh cin. Kei bel thuciam thakah tapa taimang hong tunteh khedap hong la hong la bulhsak un cih teh kei a bulh pawl, Noah suah pawl. Khialsak seh lo ve. Amah thukham hun lai ciang maw Noah suah pawl, kei a bulh pawl. Tua hi ciangah. Halleluiah. Tua hi ciangah tunin hih hehpihna limtak i san leh maw, kiphatsakna, kithawi kul lo bei kei ahi ve. Pasian hehpihna nuai-ah kiom ahih ciangah, inn ka neihna ci uh le, Pasian hehpihna, ka ciadamna, Pasian hehpihna, ka thaman hi lo. Tua pen David in na na phawk masa ahi ve. Hong zui uh le. Samuel nihna a lian 7, a neu 18. Hih ciang ka tun nadingin kei kua hi lel a, ka innkuan zong bang hi lel ahi hiam? Na ngai, na ngai, na ngai. Tua David in tua kei kua hi lel ka hiam a cih pen lopa laka tuu a cin lai hi lo. Gampalak khawngah sailungtang a hual lai, a zawn lai hi lo. Hau khin, kumpi hi khin. A mai-ah galkap mangten salam pia ziahziah khin. Aina, gam tampi kek ta, hau ta ahi ve. A tuucin lai hi lo. A hauh mahmah khit, kumpi lian, gam tampi a lak khit cianga kei kua hi lel ka hi hiam cih a gingsak enzen pen Pasian hehpihna ahi hi a ci ahi ve. Amen. Ka mai-ah tongkua Goliath khawng pen a tuk keina pen ka thahat man hi kei. Aina, sailungtang zong hi tuan kei. A kap dinga nong sawl hi in, tuksakna nang hang hi a ci ahi ve. Amen. Amen i piak pong hang ei pawl teci pang leng tua ngaih ngel ding ahi ve. Na ci uh na. Kei a David ding khawng bang ka kituahte maw. Guai teci pang ning ei maw. Ka Goliath ka thahna vai khat hong pang pang ning ei ta. Siang gen vai leng maw, Goliath bel amah hong sang sim pian miang zong mai ngap pak het lo ei maw, kei zong maw. Ta hi na hong pai nuam het. Lau tua hi pian ina. A Goliath bang bel tongkua hi mawk ina. Ka kap leh zong tua ni ka kam pha e, peh ci mai ding ai. Ka sai li lo dan hong tuak vau lai zang e. Halleluiah. Peuh ci mai di. Suangtang zong lui sung pana tang nga ka tom hi na, tang khat tawh tuk liam lai. Peh ci mai mak di. A Goliath tu khitte bang man la pah ding cia. Goliath tawh hun nuam khat ci pah ding ina. Media te kiang lawn pah ding. Kisak theihna bel hi kei in tongkua khat tuk hi. Halleluiah. Comment den bang ci di. Ha si cia. Na kam siam hi e. Um pha mahmah kai ve hi pawl. Kua hi lel ka hi hiam sanga, kua hi lel na hi hiam te pawl dan i cianga. David pen aman kua hi lel ka hi hiam cih mun santak amah na na tung zo ahi ve. A zawn lai-a a pau hi lo hi, a hauh khit ciang. Tua pen a hang bang, Pasian hehpihna. Tua hanga aman bang ci, lumin ka ihmu a khuavak ta ahih manin ka tho hi, tua la phuak lo. E bel e a khuang ta tho hun ta hi le lai. A khuan siala tho dinga lai kilih cianga. Misi lugei khata ak lui 10 hong koih ve. A thawh ci thana uih tetek ding ai. Khuavak mana kitho hi kei, nong kep mana a tho hing cih David in phawk. Aman tuate mawtaw dan tawh teci na pang lo. Tua lupa thawhtoh pen vanleng sagih sang manpha sa zaw ai ve. Suai hi biakinn cia khat nei inla tho nawn kei ve, bang dei a nang. Tua hi cianga lumin ka ihmu a Topan hong kep manin ka tho hi. A thawhtoh nangawn Pasian hehpihna ci zen hi ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua hi cianga aman Topa maipha hehpihna tawh mu lua hi cianga teci bangci pan ai ta, i lawmpa peh e, i lawmpa bangci kha sia. Na a teci panna hoih mahmah hi ve. Hong sui vale. Ka galte mai-ah an nong lui hi. Pasian in thupha piakte dai kawmah pia ngei lo. Hong simpiak hi cih dan om ngei lo. A ni kawm pan la khian ang pe sim hi cih bang ngei lo. Nidanga na khitui hong luangsak, nidanga na cillum tawh na gawlkhaw hong nasakte ta hong ko ek ek te mai-ah na teci pan nadinga a nong lui ding thupha hong pia ding. Halleluiah. Amen. Tua ciang na tun nadinga kua hi lel ka hi hiam, a engine a gin a kul. Mawhna, nang Uriah zi tawh mawh, Uriah gal sungah that. Kamsang Nathan zong va pai hi ven maw. Pasian in mawhna neiteh a va cih lian pen David in bang ci? Topa, a nang kei a numei tawh mawh, a mi that mawh nei nong ci. Ka nu gil sunga ka om lai-a kei a mawh khin hing cin Pasian khiangsuk ziau. Amen. Tua ka gamtat ma-a ka nu gil sungah a om lai pen Topa kei a mawh khin hing a cih leh Pasian lungdam lian ahih ciangah a kumpi tokhom kip le lai. Ei hi leng bang ci ding, mawhteh hong ci leh bang ci ding? Tua zapi sam kei zaw a man hong ci ci se cia tua. Kei zong a ut hi lo hong ci dah leh kei zong sawm het keng e, tua ni bang Tahan lamah ka pai sawm zaw hi na. Paulap nei a mi ngawh nuam mahmahte hi ve. Khial ing a ci nuam ngei lote. Hehpihna sangten bel sorry cih pen haksa sa lo. Tua hi ciangah ka laiten na mukhau hiam ah, sorry le thank you na limzat zawh mahmah leh na maban limci ngiat ding. Halleluiah. Khutbetna Topa pia ziahziah ne guai. Khai le, kipan kik leuleu ni le. Tua ahih manin ah Jobah a lian kua ci sin ua le. Jobah hi lo, Jobah maw. A neu 21. Paubang lo ka hih hangin kei a thupi-in ka kingaihsun kei hi. Jobah pen Pasian in ah ka midik Job ci-a mat a piak lian ahi ve maw. Satan kiangah koi pan hong pai na hiam ci, leitung vantung ka phek lek khit ciangah hong pai hing ci. Eh, tua leh ka midik Job na phawk kha hiam ci. Ka gennopna ah Pasian in dik a ci ahih teh a zu kikhan thei nawn lo dik hi lel ahi ve. Na ci uh na, Pasian ngiat in dik, ka midik Job a ci hi na, teci pang nuam le zong pen Pasian in kei midik hong ci hi, halleluiah ci le zong pen amah khial tuan lo lel ve, Pasian a cih takpi mah hi lel ahi ve. Aia, Pasian in ka midik Job a cih pen aman bang, Pasian in bel paubang lo hong ci mah hi, kei a thupi in ka kingaihsun kei hi a cih teh Pasian hehpihna a phawk man ahi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin hehpihna limtaka a sangte pen kiniamkhiatte na hi a, a maban limci mawk ahi ve guai. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Hehpihna thu i san nak leh i thugen zong mi in, i vaihawm khat zong mi in hong zahtak, hong mang ahi ve. Hehpihna a pa kei nak a i nelphat kei le bel, zing ciang i pawlpi bupin bawng khat govin ne ding hi hang i cih hanga lawmten voksa hi zaw leh hong ci lel ding ahi ve. Nainganzi hoih lohna hangin i pawlpi sungah antang ip khat tang kihawm ding hi i cih hanga a nelpha loten bang ci ding? Ip nih hi ding hi, a thu kan lai ding ci lai ding ahi. Ei pawl pen a gilo mahmahte hi cianga, tua hi ciang nuam hang kici pha lo. Tua hi cianga hehpihna nuai-ate pen zing vaihawm nop kei. I meeting cianga zong pen ama i a phiat a mi a a mang theite zong hehpihnate ahi ve. Ei bel Lai Siangtho lo khat man mawkin ngalha paksa tumkik lo pelh cim mang mawkin a tumkiksak theih dih le lai ve. Na ci uh na. Amen. Tuate hehpihna a sangten hong gen, a gahkhiang gengen ta hi ngei. Hehpihna sangten mi khat pen a hoih lamen ziau, a kawng mian le a su mian om in, a hoih lamen leng i tawldam lua. Ei a bel, la bel siam mah e, a hiang cih khat a mai. La siam mah khuaval lua sang cihna. Hehpihna ten bel a khuaval hang la siam hi, hi le lai. Amen. Halleluiah. A hoih lama na na et theih detna pen hehpihna mit hi, na tawldam le lai ve. Nang a hoihna lam na en ziau le lecin nang na tawldam na va. Tua ciang tawldamna kong pia hi a cih tuate ahi ve. Topan minthanate tang ta hen. Tua mana Titu a lian 2 sungah Pasian deihna bangin ci le i nuntak theihna dingin hehpihna thu in hong hilh hi. Tun tua pen sikan tawh hi lo, sawlna tawh hi lo, hoihsa lo tawh zong hi lo. Aina hehpihna ngiat in ah hong gualzosak hi ci ve. Halleluiah. Tun tuni hiah biakinn sungah nong tut hithiat a, a tawp dong na ngaihzawh keina zong pen a taktak ci leng i ut bangin mundangah om lecin zong nopna sak zawk mel zong kithei lo. Ahi hang hehpihna en zenin lawpna tawh hong tusak zo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Thongkiate zong tu kei napi in hehpihna hi lo in ah pusuak thei lo hi zo ahi ve. Sia Pum Nang in thawn hong ci, hoi, thong sungah gupna thugen bel nuam ngei lei hong ci. A bang cin mawk ka cih leh a pusuak se suam se lo ci ahi ve. A kipusuak thei lo hi zaw ahi. Tun hih lai-ah pusuak nuam lete nang thu hi le lai ve, ciah nuam lete zong nang thu hi le lai ve. Ahi hanga Pasian hehpihna nuai-a a na om zo en zen tha ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Gentehna khat hong gen ing ei. Lawmno tangval no gel hong pai sin vua le. No gel. Ni in sam lai. Nang zong hong pai sin vua le. I pate bel a na huai lua. Khat in sam lai. Tua worship lamate khat hong leng phei vo. Action lak ding. Hiang neh phei vo le. Nang hua lam va pai o. Nang hua lamah nang pai do. A golgol panpan ni. Kei sang na thau zaw mawk ve le. Ngusio le Pasian deihna bangin gamtat pha pen hehpihna in hong hilh hi. Halleluiah. Tua hi ciangah hehpihna en zen gen nuam ing ei. Hih i lawmteng li pen dinmun nam li a gen nuam kai ve maw? A diakin ah nuntakna siangtho cih hi pha deuh ahi ve. I Khristian nun cih pen ahi na. A yang ken Khristian nun taktak pen thu ngen ding, la sa ding, antang ding, khamangthang ta ding khawngah khitui luangsak ding, moh duh lua khawngah luangsak lo ding, zi deih lua khawngah kap penpan lo ding. Zi deih lua ing ei. Khristian nun taktak i cih pen bel Khristian a life taktak pen bang hi zaw hiam cih leh Lai Siangtho simna, thungetna, antanna, khamangthang matna, ahi na, Khazih le gam a ding hi. A yang i gam in tua tel zo nai lote, siangtho mah a nuntakna mah gen hi teh, tua i tel theih nading mah tawh gen suk mai ning ei. Hih teng zai zong, khaini ai zong, tuibuk ai zong, kunza ai zong, a san a gial deidan nei lo. Tep theih khempeuh tep, za tep lua kisa meileng lu bang kei. A vek a, a yang tun a vek vuang siangtho ta. Tep nawn lo, muam nawn lo, nawn lo, siangtho ta. A sianthona en zen uh, a sianthona a gualzawhna uh hih teng hong gen ding kai ve. Mah pen galkap lui khat hi na. Cecak ke. Sikan a nak neih lua. Galkap lui sikan neih vang lang zong baih khol lo ai ve. Hong tun tung bang uh pen zingsang nai 5 tho in a kong uh gakin ding letlet in milim bang zawzen uh ai ve. Hong sawhsawh te pen ei zong lawh lel sa bangin maw. Sikan nak neih lua i cianga no tep le muam khan theih guih theihte pen ama kua Kha Siangthote ama na thei kha hi lo. Sikan. Si ne, kan ne. Hi lo ding. Hoih lo hi. ci-in ah, kua crusade-te, kua nang camp-te a phawk kha hi lo, kua Kha Siangtho khawng a mangmat kha ngei hi lo. Sikan ngiat tawh gualzo ceca, siangtho ceca zen ahi ve. Na khuadakdak le cin mi tua dan om ahi ve. Kha hi lo. Sikan. Hi bel a sikan ceca zong hi khol lo in ah, teih kha theng. Hei! Bang le, bang le, hausa khat zong hi sam hi ciang a. Zaengmu khat zong hi sam hi takte. Pawlpi upa khat, saklamte bang le, chairman khat, secretary khat hi mawk hi te. Sia khat zong hi sam hi cin, amah pen teih kha theng. Vang. Yo khong khu luat luat mawk neng. Ca om, om khiu kheu e. Pek sai khat kuah le lekin ball pen khong koih sisia ina. Ta om khiu kheu ina. Ta teih kha theng. Vang deih, vang kem, ahih kei leh hoih sa lo. Ahi na, sikan tawh gualzo. Hih sikan tawh, hih pen teih kha theng. Hih bel a ne nuam lai ta zongah a cian ma zi tawh kituak nawn lo. I gentehna hi. Vik lai le a gilpi leng khia ding ahih cianga, vui sili a vial sagih tung khin. A lu le tawh a si lengleng ta. Alu pum khat ni nia gai lo. Aktui sial a hi ci dawn le thal tuk suak. Gennopna a piangthak veva hi khol lo. A ciam ma hi tawh kituak lo ahih te dam lai le nak van lo ding. Si nuam lo ahih cianga zo. Hih bel Pasian i hehpihna nuai-ah gualzawhna ahi ve. Halleluiah. Ei, Pasian hehpihna in gamtat pha ding hong hilh hi. Ka pilna hang hi kei, kei sikan neih zawhna hang zong hi kei, ka thunget zawhna zong hi kei. Za ka tep loh, khaini ka muam loh, tuibuk ka muam loh, ka sia, tua ciang pen kei hoihna hang hi lo. Pasian hehpihna tawh gualzo in ah, hanciam a gualzo hi lo in ah, lawpna tawh tawlram taka gualzo ahi ve. Gualzawhna nam li om. I gam ah hih teng om ahi ve. A piangthak hi kha lo, sikan tawh gualzo cehca pawlkhat om ahi ve. Tuate thuak nop dek lo. Hia khawng a zukham khawng pa le, pa den pam na lawn khia vua gawl na mek phei. Hong su dal dal. Ama paikhia dang i pawlpi bei kenteh. Cih le lai. Hia lai-a hehpihna in bel guaihuate pawl a ding pen siate kiang gen in ah kem khat bawl leng hoih ding hi vaw cin hehpihna bel a khitui khawng na luangluang. Hin bel, pa, bek khia vua, khau tawh hen khia, bungbu khai vua. Cih le lamah sikan tawh i cia hehpihna nei se lo ai. Hih bel amah teih kha theng hi na, vang te hi na, om khiukheu le lai. Hia bel cian mah zi tawh kituak nawn lo. Tua hi ciangah siang gen leng tu laitak sikan le thukham le hanciamna tawh kihilhhilh hi cianga tua tengah gualzote pen kiphasak. A zawhna ah piciang nei, a zawhna ah kisa thei. Hau hi lo, kihausak. Pil hi lo, kipilsak. Siangtho hi lo, kisiangthosak. A ninte tawh ut vet lo. Aina, tua hi ciangah tunin hih gualzawhna tung hehpihna nuai-ah, ei, hih lai-a i gen pen hehpihna nuai-ah gualzote ahi ngiat dingin Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. I naute khutbetna na piaksak vua le guai. Tua ahih manin tuni-in ah khatvei pulak lai ni, khutte lamto ni. Hehpihna, hehpihna, hehpihna ci vo. Khatvei lai. Hehpihna, hehpihna. Khatvei lai. Hehpihna, hehpihna. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah. Tua ahih manin vantung gam na tun nading bek hehpihna hi lo. Lei-ah na ci a damna, Zato awng nawn lo ahih ciangah ei teng hih lai-ah hong kikoih hi lo. Na ci na le ta lel ding. Na gimsim le bang special khan bang ngah lai ding. Ahi hangah zato awng nawn lo a, ei hiang kikoih lo, aircon nuai-ah na om hithiat pen a ngeina sa ken, Pasian hehpihna hi. Amen. Thongkia thei lo ding khawngin kituat kei o, mawhna nei ta kei leteh Pasian in lem a sak nak le kia thei. Aina, tua ahih ciangah thong a kia thei lo cih bang hi loin biakinn sungah hong koih i Topa hi. Tuate hehpihna ai ve. Tua bangah na phawk ciangah mailamah hong pai lai ding thuphate hong leng ding. Nang a beisate na thamansa den kei na hih ciangah tua hehpihna hong leng thei lo ai ve. Tua ciangah tuni i ci a damna, inn le lo i neihna, zi le ta i neihna, zato tawh hong kipelhsak den, thongkia tawh hong kipelhsak den. Sipuazi hoih pen ci vale. Tua sipuazi hoih pen hong hilh ding kai ve tun. Zato lup le thongkiat loh mah sipuazi hoih pen. Amen. Halleluiah. En bel hong pai lai ding thupha bekbek misuan gega i ciangah deih banga la leng zatzat, hong leng zatzat sa lo i ciangah khasia den kei, Pasian mawhsak den kei in i lungsim bang sia mawk ahih ciangah ei giate i vengte bang lawhcing pianin mawtaw bang le mawtaw bangmah thuak se lo lamdang ka sa cih lai ci. Na vengte tuah phat teng nang lamdang sa, na lungsim sia ta ahih ciangah, tua ahih ciangah tuni, hei, Pasian hehpihna nuai-ah a gualzote ahi dingin Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Ka lungdam mahmah ahih maninah hih hehpihna enzen thu teci hong pang ning. Lai-ah zong a za khin om nu cin a hiang thuhilh kikna ci ni. USA ut hong kisam ngah thei lo. Tun zong a hong kisam lai khawng kibawlbawl. A koi lai hiam aw, Vietnam bang nam ci hiam aw, khat ci lai dep ei pa bang kidong ding lai khol loin lawp mel lo kai. Ei Mangpau theih pawl lah I am caw caw cih khawng hi mawk inah. This is a pen cih khawng hi inah. Mangpau bel thei ing e, amau kei a thei lo. A tua e nawngkai. Zan 12 khawngah mission kilkial ah i paute pawl la kizang thei lo inah. Tua ahih ciangah in USA pai ding. Tua khit takteh USA pai tektek te bek mawtaw le inn Kawlpi ah kinei zo pan ding hi cih pen ka upna 150. Zavala um. Zong up loh ding hi thei lo. Naseppih lawm a va paite hong tun uh takteh mawtaw hong lei letlet citciat mah uh ai ve. Ehei, hih hi lian ei. Len ka cih lian ai ve. Tua ahih ciangah Zangkong va tuaksuk. An tang kei. Hua ka sanggamte khat Suai Nancy a om ahih ciangah amau EBC mission hin a biakinn uh khat om in tua lai-a kikhuk kei, aman zong ngetpih, an tang kilum let laulau kei. A tanzung bang ka lut dingte a kongkhak mai pana Halleluiah sagih vei ci. Jesu min tawh ka hong khia hi. Hong thudong ding, interview dingte lungtang Jesu min tawh ka lumlet hi. Ka cih phei a ka va din gemgam leh sorry hong ci lel ta. Kei zong thank you ci pah zia. Amah i dawn nang a dang om tuan lo ahih ciangah. Aman sorry hong ci ta, thank you ci pah. Ngah lo. Ciah to. A vuipi ah kagei ah letmat phiat, Kawlpi lam hong zuan to. Zion Temple ka tuang hi, inn lam ka zuan hi, ci-in ah. Ka phone pan a ka la hon a, la hong in kap to niang nuang vial kai ve. A USA ut lua kai cia. Khamangthang vei hi vet lo. A ut lua. Kua khamangthangte kiphawk khai lo. Amah thu i siang gen kei le hi thei lo ai ve. Tua ahih ciangah Mual tungah om ding nong deih a, mualkuam sung khuk din ding nong deih zong, bangbang hi zong lungkim veve ning ci-in, a hiang ka lungkim lo. Ciah to. Tahan ah hiang, Theizangte a secretary pa Kapno tawh kimu lian. Amau pen kum 115 cin Jubilee, tua speaker dinga hong sam uh. Kei USA ut, kei hi lam, amau hi lam. Tahan a kimu. Eh, Sia Thawn, nang ciah kimu a lungdam tak ei. Hong ci, nuam lo khang ei. Hong pai mengmeng o. Hong ci kei ai ve. Theizang ah hong pai in, Sia Thawn, kikhawm nangawn a kingah zo nawn lo hi uh, hong ci. A tua kikhawm kingah zo lo, ken a kua kiang thu gen mawk ding. A bang cia, koi ci thanem ci nai ua ka ci leh, men fellowship ah papi guk kikhawm. Thum in pulpit luah, thum in thu ngai. Thu ngai thumte lakah nih mu, khat in ngai, a ngaipa a beng ngong. Tua ni thu ngai om lo. A thugenpa bangin tui bang dawn kei cia. Ci pian na, gen zakzak, lawmten na za lo. A hong gen takpi ai ve. Tua teng tawh kua USA peuhmah mangmat kha nawn lo. Khamtung lamah 125 khat tawh lengto. Buan phengphang kha, lengto. A tua tawh phalam le hi ve cin, na Covid un hong buaksuk maw? Na USA nuam maw hi le gospel nangawn kipai thei lo. Biakinn hong kikhak hi ta lai. Khuasung khawng gate, khuanawt a gate kibawl. Tuate ko crusade bawlte a lak le Covid upadi pen kituak lo. Pi 6 kiamla dingin kilen lo dingin ko a pen na giate na len inla hi pah mawk ahih ciangah a upadi tawh kituak lo. Gospel kipai thei lo, Covid in hong buaksuk. Sitvit in hong buak leuleu, purung parang hong sa. Eh, cin kei hong ka khua uah ciah to vinah. Kei hong a Covid ngah ma ciah kai ve. Ka tate khat tawh pai to. Tua gospel kipai thei lo ahih leh, Paul in lungdamna thu ahih leh kol kibulh thei lo hi ci ahih teh cin, loudspeaker thum biakinn dawn ah koih. Salom tawh ka pata uh a, zingsang nai 4 le lang nai 5 setnu tawm thu gen. April ni 7 a ka pat pen July 13 ciang kha thum cip vilvel gupna thu gen ngiat. Halleluiah. Ka zawhte upate pawlpi zong lungdam hoih cia, taubel khap 12 tun zong hiah inn a puasuk kai ve. Pawlpi in piak ai cia matai a hin deih se ka, a taubel bel hi khawng zong tam lel in a, a yang a, a tua deih kai ciang a. Khap 12 khat pawlpite in taubel hong pia ai ve. Hong hawh leu cin, uisa huan na le hang. Ken a bel hong si leng. Ken a bel hong si leng. Tua hi na. Tua le thusuak khat ngah in a, kua USA peuhmah lam hong hi nawn lo leuleu in thu hong kilan in a. Thang Khan Thawn aw, nang zong mun dangah awngawng na hih teh, na khua le na leitangah nang neihsa suk inla, gupna thu nangmah kam tawh gen in cih pulpit tungah kha thum giak kaih cianga tua awngah. A kei neihsa suk dihdih ding pen gospel i pai a lai-ip khawng nong piak laitak uh hi le bel a dan om ai ve. Kipai thei lo ciah kuaman i dang puak ta dih lo, kha sum sang la kihi lo ahih cianga. Keu pia kikeu veva hi na. A yang, Aussie ka pai a ka ciah a, Zangkong ah Sengnan daw ah zungbulh khat lei kai ve. Teng 15. Nai teng 1 le lang tua lah koih, a bunga koih. Zungbulh bel hiah bulh sam in a. Tua pia khia kai ve. Ka bulh lai bel ka thugen dan nuam ai ve. Hiah bulh kai ciah maw. A khatna ah, a nihna ah, hih a nihna pen hih vaw. Tentan ka piak bangte hih ci piak kai ve. Amah a kimu lo ding a na huai ahih ciangah. Tun bel tho thei nawn pha lo, om nawn lo ahih ciang. Pekhia. Tua kihi ci koih, upaten zong a cih nang thei tuan lo, biakinn kikhak hi mawk ahih cianga. Tua le pawlpi mite nupi la khat hong si inah, upaten hiah hun hong zangin, crusade danin hih del ni, misi cih pen kumpiten zong a upadi tawh hong ana ahih teh. Cin songbok teng tuah phei, tua sihmuna crusade hi ta maw? Misi bang tuan kha dekdek diang zakzak. Ki-apna ka sap le kap nainai kei uh ai ve. Kha Siangtho lawnkhak hiam thei lo, misi ka hiam kithei lo. Ka paihte simsuk mai. Tua teng tawh fan zong to, fan zong to, fan zong to inah ka khua uah khuata khat a dinga teng 70 val khawng ngah kai ve ua. Crusade bawl pah ni ei ci lian, tawm hong phadawm ahih cianga kem bawl lian, a hiang Tedim bang hi le ngah lo ding. Teng 70 pen, tentan kah pen mi 450, an ne seset 450. Ko gospel te le an huan a sem a bawl teng tawh mi 500. Mi 500 in nek giat. Gai siset ung. Ngennungte le ngennungte tentan kipi a 450 ang kah bel angtang kisa lel kai ve. Pia ciatciat. Tua teng tawh kua USA peuhmah lam dawk kha nawn lo. Zong ei zong mangmat nawn lo. A visa ngah lo bek hi leng phamawh kei. Ei sum deih teng tawh dollar va kholhsuk. Vanleng sap bang teng va bungsuk. Visa i ngah lote a hua lamante lang hopih nawn kikeu lo mawk huai ve. Siana ciahna ding na niangtui nek nang ci om nawn lo, ei keu ngeu ngau a cia to. Inn tunte kha thum khawng leiba lo kei. USA ut zong zawn lawh didek. Mawtaw ka nei nuam ei lel zawn lawh didek. A yang tun Pasian hehpihna ahihna ang gen nuam kai ve. Halleluiah. Gamdang pai lohsa, USA leitang sik lohsa a Pasian in kei a dinga mi hong zangin, Pasian in pen i hai le a pilna nei le lai ve. Na zawn le a hauna nei le lai ve. Amen. Khatvei Sia Thawng inah mau ko kinai gaih ciang ua, U Thawng aw, nitak an hong ne le cin, mawtaw tong la ning ci. Aw, lungdam ei leh ci. A mawtaw tawh tai to. San meuh khawng ka tun ciang ua, mawtaw na zong dih ve, a nak nop ngel ve. Ei kum tampi tak khe tawh kipai. Ei zoi deih ngel ve le, cia ciam nuih ci taka ka cih leh, na lei takpi leh kei hong pavuan nuam mah ing ei. Teng ngang pavuan ning ei, hong ci. Lungdam ei, ci phot. Tua leh kei bel a taktak zong hi nai khol lo, a upna zong nei ve va zo nai khol lo. A inn ua pai to. Tuate thu ngen inah, a zingsangte guai thupha i ngah ding ciangah pen hong zuan kei ka sak. Khuavang ma phone set seisai maw. Ei la tho nai lo. Halleluiah. Hallo. Zana na mawtaw gen hong laksuk ni ngei maw. Ei, i upna tawh i gen phophot hi. Tawh i lei loh ding pi hong lak kei uh zong. Ka ci leh, phamawh kei e, en lel ni, ci phamawh kei, mawtaw mumu lel ing. Hong laksuk ning e, hong ci teitei, hong paipih suk inah. Hiah Pathiaute inn huang sung ka sap lai hi. Tua hong paipih suk in. Kei bel a gei zong en ngam lo, puanten khat teng deldal in gah let inah. Manzaih ding ka cih leh a puaisa pan phal lo sawn lai. Tua teng tawh dekdek kei ai ve. Dekdek ken, i lei dingte bek kidek hi. Nang inn sung lam na tum a hong cin hawlkhia. Va kizui suk uh inah, ama sum va sianin a tawng lot phei pong mawk a. Ei, hih a tawh nang kem o, hih vai kitel nai kei. Sum bangzah kem na hiam ci, a kep pongpong na ci leh teng 7 kem ing. Tua zong teng 4 pen Singapore lam ka tuten a pate a khak hin ka piak nai lo hi na, kei a hi kei na. Kem ing na ci leh bel tua kem ing ci, ken zatsak in a vek a pia. Tua teng A thu hong paito, hong paito in ah amah hong deihsak ahih cianga Pasian in tua pen kha khat sunga tua CRV a kang pen hong siangsak. Halleluiah. A tuate thu hong paito leuleu in license sit lo ahih cianga i khong mawtaw pilkeute tawh kimu lehang kuih batbat in ah i siam loh tawh bang tawh mi khong taih lum dekdek in ah tin hak lamlam. Pasian nasem khat pen lau pia pai lamlam kawk ai. Ca kipai hi. License nei khat vaihawm ni ei hong ci leuleu. A tua teng tawh aw hi maw, lai-ah zong hong tensak leng ci, na khawl phot dih o. Cina hi sam lo hanga zato lum hi lo hi teh. Mi nong telkhial kha leh thu ngen phot ni. Cih teng tawh zong ngen ka hiam ngen lo ka hiam zong thei nawn hang in ah. Khatvei an saipi ah an ne khawm in ah, hong hih lel ning ei hong ci a, nitak teng hong lawn khia takpi. Tua teng tawh Pasian in ah tua ka lei uh license, Pararu hin sit license, Zangkong license, Yangon, Yangon. Amah sit luai cianga a lawh dan zong a tua mah ve. Zangkong ci leng pen mah tuhpi a nai ve. Yangon. Tun ka mawtaw pen a license sit lo mahmah ta, paka lo ta ahih cianga mawtaw pikelte peuhmah lau nawn lo hi lo. Zan lam ah pelh saksak kei kai ve. Tun bel ka hawl kawmkawm ah mawtaw pilkelte koi lam om hiam? Ca zong kawikawi kai ve. Mawtaw pilkelte omna lamlam ah pai nuam. Lau lo lua. In, a tom in ah Sia Thawng i hong hanciampihna tawh ama neihsa zong tampi tak hong sukkhia, a thungetna, kammal tawh thapiakna, i mipihte, ama mite tampi tak gawmkhawm in Topa in mi khat tung mah zangin kei thupha hong pia in ah, tua tawh Topa in mawtaw hong tuangsak hi cih. Kei a pen ipta sawk a, singkuang hong a, sum la a, mawtaw lei hi leng teci pan nading om lo ahi ve. Pasian in, Pasian mite pen teci pan nading hoih tawh na hong pia ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua tawh gam USA leitang sik tektek te bek vunvun ci ding ka cih leh hong kilehto in Zion Temple hong kituangto hi na. Tuate inn leuleu zong Senta zita hin ken tua lai-a teng 30 bek nei. Ka lapgip ka kholkhol hi na. Teng 30 khawng nei in. Hua singun a vah inn mun teng 70 man khat nei sam in. Tua bel hi ci kon. Teng 400 le teng 30 ah a inn a zuak hin. Teng 30 sazan pia. Teng 400 pen kha thum sung khawng a loh ding a letmat thuh zeza vial kai ve. A kha thum cinte a sum nak om loh lua kisa. Aman hong telsiam lua, Pasian in a lungsim na hei hi ve. Na ngah zahzah in hong piapia le lo damdam in hong ci zaw lai. Kituak pah hang ei ci na. Tua hin, tua lei Pasian in thupha hong pia in ah tua nunga Malaysia ka pai kal a hih inn kimahte khat in tua pen 430 a ka zuak pen teng 800 a hong lei in teng 200 behlap ding cin pathanga la in Mali pan kong ciah cianga teng 100 pia, 900 pia, 100 balai tu dong. Ahi hangin Pasian in thupha hong pia in ah hua leitang sikte bek, USA leitang pai tektekte bek inn le mawtaw kinei pan ding cih ka upna pen a man het lo khat na hi a, a mun hi loin maipha i muh ding na thupi hi. Amen. Halleluiah. Hih pan a thatang tawh tuate lei ding hileh i tekte kilei zo nai lo ding. Pazan kuanin ni khat 10,000 khol peuhmah leng baih dei e tua. Aina, tua hi cianga thatang tawh i ngah zawh loh khempeuh Pasian in ama hehpihna tawh hong pia hi ve. Bang hanga hihte cing pang ka hiam cileh khatna ah hong vaihawmpihte le Pasian tungah ka lungdam kohna. gamsung gampua pan hong piate tungah zong ka lungdamna. Hih lai pen online hoih pen le tampi takin leitungin hong theihna mun ahih cianga, a kicing kei zongin ah teci a pang. Online pan gamsung gampuate in zong a theih ding cia teci a pang hi. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Tua ciangin ah a nihna ah Pasian hehpihna enzen hi. Thatang tawh ngah zawh loh dingte, pilna tawh ngah zawh loh dingte aina, tua pen Pasian in ama hehpihna tawh hong pia hi cih note mai-ah teci hong pang hi. Tua ahih manin nang zong hi tai ve, a thumna, nang zong lungneu ken. Amen. Inn nei om ni, inn sap om ni. Hih lai-ah a nuamtakah om om ni, galtai zong om ni, phamawh nai kei, lungkham ken. Pasian hehpihna nuai-ah om inla, Topa nang na hawh hi cici den lecin, i khuak tawh i tuat zawh lohte hehpihna tawh hong pai ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni guai. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah i pilna hang hi kei, i siamna hang hi kei, i hoihna hang hi kei. I hoih ding gamtat pha bel kihawh kei. Ahi hang na hoihna tawh Pasian maipha kimu hi lo a, ama hehpihna maipha hong pia i Topa Pasian hi. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ahih manin tuni-in i gualzawh nang taktak, na lawhcin nang taktak pen sikan hi khol kei, hanciam zawh thu hi khol kei, Pasian hehpihna hang hi cih a gen kikeuh hi ziang ne. Tua hi ciah i Lai Siangtho simna ah a hehpihna ci le khat banah khat i ngah sawnsawn hi. Halleluiah. Tua hi cianga David in ah, Topa, hih ciang ka tunna, tuucinna pan, lopa lak pan, thovai lak pan, kumpi tokhom ciang, elkon nuai ciang, zaliatna ciang nong tuttohna pen ka thahatna hi kei, ka sailung tanglot man zong hi khol kei. Aina, Topa aw, na hehpihna hi, kei kua hi lel mawk ka hi hiam? A na cih ngeungeu pen tha ngah lua ka hi ve. Tua ciah tua a lamah zong sa ding hi ve. Aina, hih ciang dong Topa kei nong tunpih nadingin cih la sa ding hanga, i lasak khit ciangin ah thu i ngen dinga, a nunung pen ah hiah pawlpi kem siapa Sia Nang in ah, lungdam kohna zong an kuang a ding zong siapa in hong nei ding hi cih tua hong gen nuam ing ei. I vekpi nading ni in ah hih huai.